Miayram esime ke miele gbe dom ɖa. As you are praying, power is getting into your Esime life. ke miele gbe dom ɖa, Because ŋusẽa prayer is power. aɖi ɖe miaƒe agbe me elabe Prayer is power. ŋusẽa nye So gbedodoɖa. pray Ŋusẽ and tell the xɔxɔa Lord. etona gbedodoɖa me. Eya ta do gbe ɖa eye nàgblɔe na Aƒetɔa. The Bible says, Biblia The be, Lord will perfect all things Mawu concerning me. That awɔ is the promise of God. nu sia nu si ke And ƒe that ŋugbe is a wòdo nam total la. freedom. Eya He will ta perfect all things concerning me. Can you open your mouth vovokpɔkpɔ and pray bliboe nye that sia God, be nu sia nu si everything ke concerning kam me la, must be perfected. Aƒetɔ wɔe na Everything wòa concerning my life, de wòa everything, de goe. everything concerning my Nu sia nu family, si ke everything kan nye concerning me, agbe ŋutinya, Lord, nu sia nu si perfect ke it kan tonight. nye ƒome ƒe ŋutinya Perfect it la, tonight. Aƒetɔ wɔe Open wòa your de mouth goe and pray wòetrɔ like ya. that. Wò nue eye nàdo gbe ɖa alea. Wò nue nàdo gbe ɖa alea. You will experience the power of God in your life today. Nawɔ Yehowa As ƒe you are ŋusẽ ƒe praying, numetoto le wò agbe me pray egbea. very well. Esime ke wòle gbe Tell dom the ɖa, do Lord, gbe ɖa you nyuie. have not come here to Gblɔ na watch Aƒetɔ bena, just the situation, Nyemeva but you are teƒe here for a sia purpose. ɖe You, you are nɔnɔme here aɖe because ko you ta want o. God to do something Ke in your meva life. teƒe sia elabe That's meva what you teƒe speak sia to kpe the Lord. Tell the taɖodzinu aɖe. Lord. Medzi bena ɖe Tell the Mawu Lord ne the reason wɔ why you are here. enu sia nam. Nu Open ke your ye mouth wòle and tell dzi the be Mawu Lord. ne wɔ na wò la, nu ke ŋuti He will do it tutututu in your nèva life. ɖoa, gblɔe na He will Yehowa. visit you. Awɔe na wò. He will touch Asrã you. wò kpɔ. You are Aka not asi going to ŋuti be o. an onlooker, Eye manye but you will nukpɔla become a o. testimony. Ke nàtrɔ zu You will ɖaseɖila. have testimony. Ɖaseɖiɖi The anɔ Lord will asiwò. do something in your life. Yehowa la wɔ nane The le Lord wò will agbe reach me. unto you. Yehowa aɖe eɖokui afia wò. Please, our Yoruba audience, your own section is my left hand side at the back so that you'll be able to hear clearly. Yoruba audience. My left hand side at the back. This period is going. Don't allow this period to go without your heart touching the Lord. Àwa elédè Yorùbá tá a sì fẹ́ gbọ́ ìwàásù wa ní Yorùbá ní ọwọ́ òsì mi báyìí lẹ́yìn níbẹ̀ ni àyè wa wà. Ẹ jẹ́ ká lọ síbẹ̀ ibẹ̀ la ó ti gbọ́ dáadáa. God bless you as you do that. In Jesus' name we pray. Le Yesua ƒe ŋkɔ me In míedo Jesus' gbe ɖa le. name we Mebe le pray. Yesua ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Father, we thank you because Fofo of what you míeda have akpe na done. wò le esi We ke nèwɔ la worship you ta. for this session of prayers. Be Míede akpe exalted, na wò Lord, in Jesus' name. le gbedoɖaƒe Lord, yi we sia pray ta. this night. Move Aƒetɔ mightily in our míedo gbe midst. ɖa bena In nàɖe zɔ Jesus' mía dome. name we Le pray. Yesua ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Praise the Lord. Woakafu Yeho Aƒetɔa ƒe ŋkɔ. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔa ƒe ŋkɔ. Tonight is your night. Wetrɔ yae nye wò trɔ. Something good is coming your Nu way. nyui aɖe gbɔna If le you mɔ dzi believe it, gbɔna say na wò. Ne amen. nèxɔe se la, gblɔ be amen. The, Bi- the Bible says that we should come before the Lord with a joyful noise. You can't be sitting down Hadzidzi and make a joyful noise ƒe unto the yea. Lord. Can you stand up and shout, Hallelujah? Wave your hands unto the Lord. You are in the presence of the Lord. And the Lord says that we should come before Him with singing. We'll be connecting to our brethren at Boston, USA now. Wave your hands, wave your hands. Remember, you're on the holy ground. Wave your hands unto the Lord. Wave your hands unto the Lord. You're on the holy ground. Praise the Lord. Wave your hands to the Lord. Wave your hands to the Lord. The Lord. Hallelujah. Scripture says that the 24 elders fall on their faces and cast their crowns. And they say, Holy, holy, thou art holy. Lift up your hands wherever you are. If you're in the tents, if you're outside the tents, wherever you are across the world, let's worship this great God. Hallelujah. Amen. We are standing on holy ground. And I know, and I know that there are everywhere we look, all around. So let us pray. Let us pray. Jesus name. Jesus name. We are standing. We are standing. On holy ground. Open the floodgates in abundance and cause your rain. Cause your rain. Just pour it everyone Open the floodgates. The floodgates. In abundance. In abundance. Cause your rain. Cause your rain. To fall on me. Say, Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Father, oh. Wave your hands to the Lord and shout, Father. Father, oh. Wave your hands and say, Father, oh. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship his holy name. Sing like never. Oh my soul, worship his holy name. Bless the Lord. Worship the name of the Lord tonight. Oh, worship. Sing like never. Oh, my soul. Bless the Lord. Wave your hands to heaven and sing unto the Lord. Let's worship. Sing like never. Oh. Worship His holy name. Wave your hands to heaven. Can you wave your hands to heaven? We have a beautiful name. The Lord God has given unto us a name, and the name is Jesus. He's here to free you tonight. He's here to grant you freedom tonight. He's here to give you to visit you tonight. Wave your hands to heaven. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of what a beautiful name. What a beautiful name. What a beautiful name. What a beautiful name it is. What a beautiful name. What a beautiful name. What a beautiful name. If you believe in that name, you will sing it. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ. What a beautiful name. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of what a beautiful name. Wave your hands to Jesus and sing it. What a beautiful name. What a beautiful name. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Can you meditate on the name of Jesus? What a powerful name. Can you meditate on the name of Jesus? Meditate on that name now. Meditate. Hallelujah! If you know you are happy to be in this place, then shout a bigger hallelujah! The joyful thing to give thanks unto the Lord. Hallelujah! All around, and everywhere I look, your love is all around, all around, all around, and everywhere I look, oh, all around, all around, and everywhere I look, your love is all around, all around, all around, everywhere I look, all around, all around, and everywhere I look, your love is all around. Everybody's all around, all around, all around. Amen, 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 amen. It is so, it is so. Amen, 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 amen. It is so. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. I want you to sing it from the bottom of your heart. Let it come from within. Sing it for joy. Are you ready? Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. You are God and your mercies forever. You're singing it as if you're not sure. You are God and your mercies forever. You are good and your mercy surrounds me. Hallelujah. You are good and your mercy is forever. You are good and your goodness surrounds me. You are good and your mercy is forever. You are God. You are not just big. Oh. You are not just large. Oh. You are a great God. Let me hear you sing. You are God. You are God. You are not just big. You are not just big. Oh. Sing you are God. Sing it as if you are sure. He is a great God. You are big. You are big. He is big and he is so large. He is so large and he is great. He is a great God. One more time. You are big, big, big God. Yes, he is a big God. He is a large God. He is a great God. I've got joy, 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 joy forever flowing in my life. I've got joy, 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 joy. So many joy forever flowing in my life. Have you got joy? I've got joy, joy, joy. So many joy. Joy, joy overflow. Hey, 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 hey. Have you got joy? I've got joy, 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 joy overflow. Joy overflow. We are going to Boston now. We are going to Boston now. your name. Let Let the tongue confess. You are Lord. You are King of Kings. At the mention, every knee must bow. At the mention of that Lord Jesus, every tongue must confess. One thing we ask of you, one thing that we desire, and as we worship you, Lord, come and change our life. Arise, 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 arise. Take your place, be enthroned on our prayer. Sing aloud, King of Kings, Holy God, as we sing, arise, arise, oh yes, arise, arise, arise. God will do something mighty here today. Hope we've all come with expectations because something will happen here today. Hallelujah. Arise, arise. Oh, sing for joy to God that's rare. Oh, sing for joy to God that's rare. Oh, sing, to God that's rare. Oh, sing for joy to God that's rare. Oh, sing for joy to God that's Oh, sing to God that's reign. Us reign. God will do something mighty here tonight. I want us to believe God tonight. Something will happen here today. We lift our hands in the sanctuary. We lift our hands to give you the glory. We lift our hands to give you the praise. And we will praise you for the rest of our days. We lift our hands. We lift our hands. We lift our hands. And we will praise you. We sing a song. We will praise you for the rest of our days. Everybody, everywhere, praise the Lord. Ame sia ame le teƒe sia Come, come, teƒe come up again, come up Ka- again. kafukafu na Everybody, Mawu. everywhere, praise Ame the sia ame le Lord. teƒe sia teƒe kafukafu na Mawu. In Psalm 8, verse 1. O Lord, Salomo our ƒe Lord, agbalẽ ta how enyi excellent is thy name in all the earth, kpokpoe who has set thy glory above Gbã. the heavens. Great is the name of the Lord. Mawu At the mention ƒe of that ŋkɔ name, nye every gã knee shall bow. ɖe We're going anyigba to dzi. raise our voice unto the Lord to praise the Lord, to E, bless him for mina the might and the míakafu power Aƒetɔa that ƒe is, ŋkɔ and the power that is ɖe in his eƒe name. ŋsɔ Shall we eƒe praise the name dɔwɔla of the nu. Lord? Ɖe míate ŋu The akafu name that Aƒetɔa ƒe quickens, ŋkɔ mahã? the name that raised the dead, the Eƒe name ŋkɔ la that ɖea heals, ame. The name that casts out demons. Yeƒe ŋkɔ la, The eƒoa name ame by which we are kukuwo saved. ɖe tsitre. Praise that Yeƒe ŋkɔ name. la, Praise God for his name. The eyɔa name dɔ that na is ame. excellent in all the earth. Mawu enye ŋutikɔkɔe ƒe Mawu le mía dome. Salomo ƒe agbalẽ Amen. tamenyi kpukpui evelia le evegbe me. Amen. Thou Amen. wilt show me the path of life. In thy presence is fullness of joy. At thy right hand A- there are pleasures forevermore. You are in the Afia mi presence of the Lord now. yeƒe Wherever you be, kekelia ƒe in the presence of the ŋutikɔkɔe Lord, according to the word of the le Lord, is fullness Yehowa of ƒe joy. You have come ŋkume. into joy today. Míayɔ fũu kple You have come into dzidzɔ joy today. fũu. Joy of freedom. Wòtrɔ ya la, Joy míayɔ forevermore. fũu kple Rise up on your feet. Those of you who are still katsutsu. sitting down, Míayɔ and praise fũu the kple Lord because you are for joy today. katsutsu Whatever has been of blibo. sorrow, Wòtrɔ whatever ya has la, been of sadness, afi they si are ke ending in your life fukpekpe today. le la, afi si ke Commit yourself unto the Lord. fuɖelame As le you la, praise him, also pray ayɔ that, fu- míayɔ Lord, fũu I am kple for joy. I dzidzɔ am for fullness kpɔkpɔ of sɔŋ. joy. I Míayɔ am for fũu your kple pleasure. Commit dzidzɔ yourself unto the Lord. kpɔkpɔ fũu. Eya ta dzidzɔ wònye na mi bena Total freedom for míeva you. Yehowa ƒe ŋkume. Vovokpɔkpɔ blibo na Total wò. freedom for all that are Vovo around you too. blibo na wò si ke le yaʋalawo dzi. This night, every resistance in your life Wòtrɔ ya la, shall be broken down. tsitretsitsi ɖe sia ɖe, Your barriers, nu they sia will nu be si ke removed. nye You'll be legblɔ be free from yenye every nɔnɔme form of sesẽ la, bondage. For you akaka, tonight. akaka edome la gblẽ Are you ɖi praying? dzi wòtrɔ ya. Nu Let sia the nu si Lord ke hear your nye voice. mɔxenu la, dome la gblẽ wòtrɔ ya. Mɔxenu Every la ɖe ɖa. limitation Míekpɔa, in your wòle do life, gbe ɖa, Mawu awɔe na wò. in Liƒo your ɖe service sia unto ɖe the Lord, le wò agbe in me, your le wò family, subɔsubɔ doa me, in your le career, wò in ƒomea all that me, concerns you, le wò all dɔwɔɖuiwo me la, limitations nu sia nu si broken ke down. ka wò agbe la, Freedom for you. liƒo ɖe sia ɖe ne kaka vovokpɔkpɔ na wò. In Jesus' Le name we Yesua ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. Lord, I am here for you. Yehowa, meva teƒe And sia I know you na are wò. here for me too. Eye menyae bena Don't nèle let teƒe me sia na nye miss hã. it. That Mègana which be you have got wòato for me, dzinye. don't let me Wòayi o. miss it. Nu si be Pray unto the nu si Lord. ke be ŋugbe nèdo It nam will la, not pass you by. megato ŋutinye wòava yi o. Aƒetɔ, megato ŋutinye wòava yi kura o. Gblɔe na Aƒetɔa. Gblɔe nɛ. Toe nɛ. Yeƒe ŋugbedodoa megato mía ŋuti ava yi o. Yehowa, wò ŋugbedodoa megato ŋutinye ayi o. Nu sia nu si ke ƒe ŋugbe Lord, nèdo nama, put word in your servant's mouth o that will megato ŋutinye address ava the yi very o. need of my life, Aƒetɔ, bringing tsɔ complete nya freedom do wò that I subɔla need ƒe from nu me you. bena ne le nya la gblɔm la, ne le Mawu nya gblɔm la, nu sia nu si ke ka nye agbea la, wòado ŋuti la, wòave me nam. Yehowa wɔe In nam. Jesus' Le name we Yesua ƒe pray. kɔme míedo gbea ɖa le. Mighty God, we Mawu bless your ŋusẽ name. katãtɔ, Thank you míekafu wò because ŋkɔ, you míeda are akpe here. na wò elabena And in every le other teƒe place where sia. people are gathered unto you Eye afi worldwide. sia afi Father, si ke according to your dukɔwo word, in your ƒo ƒu le la, presence is fullness of Fofo, joy. le Let wò nya la none nu who la, is yɔ mí appearing before fũu you kple tonight Dzidzɔkpɔkpɔ sɔŋ. Aƒetɔ, dukɔ sia dukɔ si woase wò nya la, na bena dzidzɔ wòage ɖe ame sia ame me, mɔxenu ɖe sia ɖe, eye vevesese doname ɖe sia ɖe, Abosam ƒe fuwɔame ɖe sia ɖe ɖa, ɖe wo katã ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yɔ dzi sia dzi kple dzidzɔ fũu. Aƒetɔ, míede akpe na wò ɖe míaƒe subɔla si ke ɖe alia akplɔa ta na be wò nya la wòasra to eyama dzi bena wò nya newɔ dɔ le agbe sia agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesua ƒe ŋkɔ me míedo gbea ɖa le. Mina amen bobo. Esime ke míegale tsitre la, míatsɔ míaƒe kpekpegbalẽawo, míaƒe ɖoɖogbalẽa agbalẽ tɔ̃, tɔ̃lia. Enye agakpe, dzidzimewo ƒe agakpe, dzidzimewo ƒe agakpe, míaƒe ada hã be tanye nye, nye ma, dzidzimewo ƒe agakpe. From its guilt and power. Nor the labor of my hands can fulfill thy law's demands. Could my zeal no respite know? Could my tears forever flow? All for sin could not atone. Thou must save, and thou alone. Nothing in my hand I bring. Simply to thy cross I cling. Naked, come to thee for dress. Helpless, look to thee for dress. Foul, I to the fountain fly. Wash me, Savior, or I die. While I draw this fleeting breath, when my eyelids close in death, when I sail to worlds unknown, see thee on thy judgment throne, rock of ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy riven side which flowed be of sin the double cure. Cleanse me from his guilt and power. Not the labors of my hands can fulfill thy law's demands. Could my zeal no respite nor could my tears forever flow? All for sin could not atone. Thou must save, and thou alone. Nothing in my hand I bring, simply to thy cross I cling. Naked come to thee for dress, helpless look to thee for grace. Fall I to the fountain fly, wash me, Savior, or I die. While I drew this fleeting breath, when my eyelids closed in death, when I saw to worlds unknown, see thee on thy judgment throne, rock of ages, cleft for me, let me hide myself in thee. We want to thank the Lord for the global crusade. Medzi ma da akpe na Mawu Pray le for the nations dutoƒomɔ nyakaka sia si ke le dzi yim le dukɔ sia dukɔ me Want to bless the name si of ke the be Lord ta because nye nye we wò believe kpɔkpɔ that blibo the crusade tso has come Kristo to stay dzixɔse and me. nothing will hinder the Eye free flow of the esime ke crusade. dutoƒomɔ In nyakaka the mighty sia name of le ye Jesus le Christ. le Let's dzi thank the yim Lord la, and bless the name of the Lord for Mawu what the awɔ Lord has ŋgɔwo done for us. míakafu In the name Aƒetɔ of Jesus. le nu sia si For ke Aƒetɔ wɔ na the mí la ta healings, the le Yesu ƒe deliverance, the ŋkɔ me. salvation Na xɔ that kpɔkpɔ this dɔyɔyɔ crusade has brought kple to katsotso nation, to homes, ke peace in Aƒetɔa homes, and what tsɔ God has yra done. dukɔ Want sia to thank the dukɔ Lord la, and bless the name of the mina Lord. Let's míakafu glorify the Aƒetɔ name of the ƒe Lord. ŋkɔ le Let's ta. thank the Lord for Mina all the míasubɔ instruments Aƒetɔ that ƒe God ŋkɔ has used, le you know, dɔwɔnu si ke physical and Aƒetɔa le you le know, zazãm material. Want to kple give nu glory sia to si God ke Mawu le in the mighty name of zazãm na Jesus dutoƒomɔ Christ. nyakaka In sia la, Jesus' mina name míakafu we Mawu ɖe pray. ta. Le Yesu ƒe Amen. ŋkɔ míedo Please gbe ɖa le. believe your prayers Amen. and let your amen Taflatse, sound. So in mixɔ miaƒe Psalm gbedoɖa dzi in se. gbɔgbɔ me. Ame sia ame si ke la se Mawu ƒe nya la la, o ne wɔ Mawu ƒe ŋusẽa ƒe numetoto to gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe ŋusẽ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le gblɔ be amen. Medie mase wò amen. Ame sia ame ɖe gblɔ be amen. Woakafu Aƒetɔ. Azɔ míagblɔ nya ɖi. Oh, let the nation be glad and sing for joy. For thou shalt judge the people righteously and govern the nation Ya upon a the ayi ɖe earth. gbedodoɖa Selah. So dzi. want to Mawu decree dukɔ that they akafu will wò. hear the gospel Wòe with joy, wòe with dukɔ enthusiasm, katã and they will akafu. respond with singing. They will respond with enthusiasm. They will Wòtrɔ ya la respond mía with, adzi ha, with mi la dzi ha na gladness. Mawu. They that Wòtrɔ ya mi la gladly de receive the word akpe of na baptize. Mawu. Everyone will respond to the glory of God. Eye ame Pray sia ame in la the name of Jesus la Christ. a ada Everyone akpe na hearing it, Mawu they eye will respond. wòakpɔ The Mawu ƒe president will ŋutikɔkɔe respond, be the governor will dɔwɔna respond, the le eƒe senators agbe will me. Ame respond, sia ame members of the Congress will dugblɔ respond, the prime minister will dukplɔlawo la respond. an Name a them. an All ana the ɖo ŋuti mayors, Mawu the ƒe Lord will yɔyɔa touch them eye as they are dufiawo hearing the word of dumefiawo God. ana ɖo In ŋuti the mighty, Mawu ƒe everyone in yɔyɔa. position of Ame sia ame authority si that is ke in any nye government, they will hear amegãwo this le word, du vovovowo me and la the Lord ne wose God Mawu ƒe will nya la draw la their heart o to wola to to na the Mawu be saving ɛ knowledge of míelɔ̃ Christ míeda and to asi know ɖe the edzi Lord eye and to the woatrɔ foot ɖe of the Mawu cross. Mawu In the ŋuti mighty name of le Jesus Yesu Christ. ƒe They will ŋkɔ me. drag to the foot of the cross. In the name of Jesus Christ. We overthrow the Simon the sorcerer spirit, Simon the sorcerer man, Mía Simon the mía sorcerer mía woman, míado gbe Simon ɖa the sorcerer ame si spirit. koe We nye overthrow aze them from their heart azetɔwo, in the mighty name of azenutsuwo, Jesus Christ. And they will receive the word of azenyɔnuwo God. la As, esime as ke wo Segospanos wole receive the mɔ word of woanɔ God. mɔnya gblɔm la In ne woxɔ mawunya Jesus' ne name nya we nyui aɖe ge ɖe wo me le pray. Say Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu amen. ƒe ŋkɔ So míedo want gbe to ɖa decree le now because the míagblɔ be Bible amen. says in 1 Timothy chapter 2, verse 1 to 4. I therefore exhort that first of all, supplication, prayer, intercession, and giving of thanks be made Míado for gbe all ɖa men, for ɖe kings, ame and for sia all ame that are in ta, authority, ame that si we may ko live a quiet and Mawu ɖo peaceable anyi le life in bubume all ta goodness and honor. For bena this is woa good and míate ŋu acceptable anɔ in the sight agbe of nyuie God le our míaƒe Savior, dzuwo who will me. have all men to be Eya ta saved. In the bena mighty name, ame we want to sia decree ame that wòate ŋu as akpɔ our ɖe Father in the míagblɔ Lord thunder the gospel bena from esime the ke crusade Mawu ƒe amea ground, wòanɔ the, mawunya with the gblɔm la, lightning kpɔ of ɖa kekeli salvation, of xɔxɔkpɔkpɔ be conviction for kekeli la salvation, conviction xɔkpɔkpɔ for be healing, kakaɖedzi la ne su conviction for amewo si sanctification, dɔyɔyɔ ƒe conviction kakaɖedzi for ne su baptism amewo of Holy si Spirit, eye conviction kɔkɔnye for be kakaɖedzi la deliverance, ne ge ɖe that the amewo ƒe Lord dzi God me will gbɔ provoke tsite da ɖe gbɔgbɔ past kɔkɔe in be kakaɖedzi everyone la hearing ne it ge ɖe in amewo the ƒe name dzi of me Jesus le ame Christ. sia ame si Open ke your nya mouth la and sem le decree. Yesu ƒe Father ŋkɔ me divine, want to E decree that, Aƒetɔ Lord, as wo our Father in the nɔvi Lord, ʋuwo nu thunder the ʋuwo nu ye gospel nàdo gbe in the ɖa name of the Aƒetɔ lightning, Holy Father, of wò conviction for si ke nye salvation Mawu ƒe will flow kekeli la into every si heart. ke ƒoa In nya the ɖe ame mighty me name la of Jesus Aƒetɔ Christ. kpɔ ŋusẽ míaƒe Conviction dziwo dzi that provoke eye hunger Aƒetɔ for healing for those who are sick. kakaɖedzi In the si name of ke Jesus nana Christ, for bena those who tsikɔ are wuame under hena oppression, xɔkpɔkpɔ the tsikɔ conviction to wuame na na thirst for kɔkɔnyenye la deliverance, a- the na Lord God will tsikɔ provoke wuame them. bena In the na mighty name of Jesus katsutsukpɔkpɔ Christ. la And you want to Aƒetɔ decree na that wòave the me anointing na of bena God, the Mawu ƒe power of ami God sisi will wò flow ami sisi irresistible power, wò wò ŋusẽ la wò irresistible a power a of the ŋusẽ gospel s- will gbo flow as our e Father in the Lord gba open his ne mouth gbagba wide. In the eye name of Jesus, naneke ŋutɔ anointing will flow, meganɔ te power o will le flow, Yesu ƒe ŋkɔ me. authority, Ami sisia ne victory. sra, In the name of ŋusẽa ne Jesus sra, Christ, that dziɖuɖu no ƒe man ŋusẽa can ne resist, sra that no le demon Yesu can ƒe ŋkɔ resist, me. that no Ame spirit, no, aɖeke no, mate ŋu no anɔ te ɖe devil ŋkɔ nɔ, can gbɔgbɔ resist. vɔ̃ aɖeke In mate the ŋu name anɔ of te ɖe ŋkɔ nɔ, Jesus Christ, abosanu mate Holy ŋu anɔ Father, te we ɖe are ŋkɔ nɛ asking fresh le Yesu anointing ƒe ŋkɔ upon me. our Father in the Lord Aƒetɔ to míele open ami up his si yeye mind, to biam, envelope ami him si with yeye your power, biam ɖe with your míatɔ fire. gbɔgbɔmetɔa In the mighty ta name of le Yesu Jesus ƒe ŋkɔ me. Christ, and Yɔe as he fũ kple preaches, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe Holy ŋusẽ Father, that will kple burn every dzo, shaft gbɔgbɔ in the kɔkɔe ƒe heart of dzo everyone, le and Yesu they ƒe will ŋkɔ me surrender their life to the Lord bena ne Jesus. gblɔ nya la, In ame sia wòasɔ eƒe Jesus' agbe na Yesu. name we Le Yesua ƒe pray. ŋkɔ me Say míedo big gbe ɖa le. Ame sia ame amen. nena amen gã Amen. ɖe. Amen. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔa ƒe Number ŋkɔ. two, we want our ushers to please help us and don't allow people to start standing up there. We have empty chairs down there. Ame si ke wole So those megbe who aɖa are la, standing up, please azikpuiwo le ŋkɔ just si lead ke wole them to ƒuƒlu. where the empty Eya ta spaces ame are si ke wole so megbe they ɖa can la, enjoy ne wova va nɔ the anyi ɖe meeting tonight ŋgɔgbewo more ƒe than zikpuia yesterday. me. Mawu Then, aɖe zɔ le mía dome. and also number two, Eye evelia, are we have to tell you, we have great men of God in the míekpɔa Mawu house ƒe here ame tonight and gãgãwo le women aƒea me who have wòtrɔ ya. come to this occasion. We need to welcome them. Eye Put your hands midzi be together mía for míakpe Jesus Christ. ame eye miƒo asi kpe na Amen. Yesu Kristo. The national president Eye of Christian Association of Nigeria, Nigeria Bishop ƒe Ayokunle, is here. Kristoha kplɔla be tatɔ Welcome the man of God, Bishop the friend of the GA. Bishop va eva teƒe sia Amen. eye nye míaƒe kplɔla gã Good to ƒe have in the xɔlɔ̃. house Woakafu Aƒetɔ. Evangelist Eye Dr. nyanyui kakala Paula Dr. Are, Paula Are the ele singing mía dome. icon. She's in the house. Ele aƒea me. Amen. Amen. I should have said you may be seated in the presence of God Eye esi to esi enjoy the announcement. mie We mie have le also in Aƒetɔa the ƒe ŋkume eye house mie le nyanyanya nɔ Bishop sem. Oladapo Eye mie Olushola, Bishop representing Bishop Oladapo Francis Wale Oke, le mía National dome. President of PFN. Pastor M.O. Ojo, Eye Pastor M.O. representing Ojo Bishop J.O. Oyelade of Christian Church International. Put your hands together for tso them. nyanyui gã Reverend ƒe hamea J.O. me. Orimadegun, Eye Soul Harvesters nyanyui kaka la Evangelistic Church Oje is also in the house. Onyimanegu hã ele mía dome. Apostle Paul Apostle Adebayo, Paulo Ye Paul are the Adebayo Light Evangelical Adebayo Church. He's the national overseer. He's the founder. Put your hands si ke together nye for tatɔ na Christ. tsɔtsi Pastor Stephen Ola, Life gã aɖe and la Life hã le Church mía is dome. also here. Reverend A.A. Afolayan, Re- former state Pastor OGN Butɔ chairman, A.A. is also in the Afolayan house. hã ele aƒea me. Reverend Femi Ibukule, Eye Rev- Bu- Pastor that's Butɔ the Femi special Obuke hã advisor to the state governor on interfaith affairs is here eye ame si ke this nye evening. dzomegã eye enye All the business members ƒe of the ame Central gã la Working hã ele Committee of this aƒea me. crusade, beginning from the chairman, Reverend Kolawole, the first vice chairman, Reverend Okunwala, and Reverend Dr. Onolakwo. All of them are in the house. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔa ƒe ŋkɔ. The secretary of the organizing committee of this crusade, who has always been there for all other crusades from Cannes, that is Reverend Boyejo, he's in the house. Then all our fathers in the Lord from various states in Nigeria, Míatɔ le southwest of gbɔgbɔmetɔ Nigeria, le from Nigeria ƒe Ibadan, Oyo ɣedzeƒe le State, to Ibadan la Kwara, to Ogun State, Ekiti State, tso Ondo Ogun State, Church ƒe Osun hamea me State, la all of kple them are Osun in the Church house. la wo katã wole aƒea me. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Praise the Be be Lord. woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. And also we have, we cannot see them now. Mi mate ŋu akpɔ Overseers wo all katã over le the teƒe sia o. nations. Le All the dukɔ national katã dome. overseers, state overseers, whose Eye states dukɔ katã are si not ke holding this program, le they're also gome joining kpɔm us. le It's like the yaʋa le wo GS dzi is la, also there with them mie across the nations, Europe, North le America, yevo South America, yevodewo le Amerika ƒe Africa, dzowo me, West le Africa, Afrika South ƒe dzowo me Africa, la, North Africa, Indian Ocean, China, they are all kpakple online. China Put la, your hands wo together. hã wo katã la wole yaʋa le wo dzi eya ta miƒo asi kpe na Aƒetɔ la ƒe Amen. agbewo ta. And I tell Amen. you tonight Eye mele will gbɔgblɔm be na a wò very trɔ good ya night. bena anye wòtrɔ nyuie Yesterday, na mi. it was 1 Etsɔ over va yi la, 6. Today, we are moving enye forward. ŋkeke gbãtɔ eye We are egbe moving la upward. míayi edzi, You will see. míayi ŋgɔ eye And I will mí also la see. kpɔe eye míaƒe ŋkuwo The hã man of akpɔe. God prays for us. Eye ne Great Mawu things ƒe will amea happen tonight la do in gbe le mía ta Jesus' la, nu name. gãwo la dzɔ le Yesu ƒe kɔme. The louder your amen, Eye minam the amen bigger sesẽ your aɖe. miracle. Ale si ke wò amea la sẽ ŋu la, nenema wò The longer nukunu your anɔ amen, ema la, the la faster nɔ your ema. miracle comes. Ɖe ke wò ame la dzidzi la, nenema wò ŋkuwo hã adzidzi agbã go ɖe dziwò Wave your ema. hands to God and say, I am ready. Eye ƒo asikpe nàto na Wave Mawu your be hands mesɔ to God gbe. say, Oh Lord, I'm ready. Mebe nato na Mawu trɔ ya be Yehowa mesɔ God gbe. bless you. Mawu You may be neyra mi. seated in the Mina anyi presence faa of the Lord. le Aƒetɔa ƒe ŋkume. Jesus breaks every fetter. Jesus breaks every fetter. Jesus breaks every fetter. For he sets me free. Was like a bird in prison I dwelt. No freedom from my sorrow I felt. But Jesus came and listened to me, and glory to God, He sets me free. He sets me free. He sets me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bound, my Jesus to see. Oh, glory to God, He sets me free. Now I am climbing higher each day. Darkness of night has drifted away. My feet are planted on higher ground. And glory to God, I'm homeward bound. He sets me free. He sets me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bound, my Jesus to see. Oh, glory to God, He sets me free. Jesus breaks every fetter. Jesus breaks every fetter. Jesus breaks every fetter. For he sets me free. I will sing hallelujah. I will sing hallelujah. I will sing hallelujah. For he set me free. You are mighty, Lord Jesus. You are mighty, Lord Jesus. You are mighty, Lord. There is nothing you cannot do. You are mighty, Lord. You are mighty, Lord Jesus. You are mighty, Lord Jesus. You are mighty, Lord. There is nothing you cannot do. They brought to him she that was caught in sin and shame, condemned to die. The master said, Neither do I condemn thee now. Go your way and sin no more. You are mighty, Lord. You are mighty, Lord. You are mighty, Lord Jesus. You are mighty, Lord. There is nothing you cannot do. Oh, yes, you are mighty, Lord. You are mighty, Lord. Jesus. You are mighty, Lord. There is nothing you cannot do. His word brought health, wholeness, and cure for all who came. Mercy they found. Just come in faith, he'll make you whole. Mighty Jesus, there is nothing you cannot do. You are mighty Lord. You are mighty Lord. You are mighty Lord, Jesus. You are mighty Lord. There is nothing you cannot do. Oh yes, you are mighty Lord. You are mighty Lord. Jesus. You are mighty Lord. There is nothing you cannot do. He will cleanse your soul and make you whole. Mighty Jesus, there is nothing you cannot do. He will break all yokes and set you free. Mighty Jesus, there is nothing you cannot do. His power is still the same today. Mighty Jesus, there is nothing you cannot do. Mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus, there is nothing you cannot do. Je vis le bénéfice de Dieu dans ce beau pays de Galilée. Il m'a dit de très belles paroles d'amour. Je suis le grand physicien. De tout mon cœur, j'ai cru en lui. Je n'ai pas douté pour l'attrister. Il soulage toute personne dans la souffrance. Christ est le grand physicien. Amen. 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 Today is the day the Lord has made. Egbe nye ŋkeke si ke We Mawu shall wɔ. rejoice and be glad in it. Míakpɔ We have dzidzɔ people le here eme. tonight whom the Lord has Eye touched and amewo who le are about teƒe to sia ye share Mawu ka asi wo their ŋuti. testimony. Eye wodzi be yeaɖi Both woƒe ɖase la online le and also on yeava le wo ground dzi here la, tonight. míele nɔ te Can we kpɔm please miabe bring them, ɖaseɖiɖiwo. those of us who are ready, we can Ɖe take all of them. míate ŋu We may have to ana reserve be ame some si ko sɔgbe to la the end of the program. be míate Give ŋu us the most striking out of them. axɔ Let them go amewo. straight to the point. Make it simple, make it straight, make it striking. Na bena mina miva miabe ɖi ɖasewo faa eye miabe ɖaseɖiɖia We are megadzi o waiting nenɔ for you to come. nenɔ kpuiɖe. Aƒetɔ míele nɔ te kpɔwòm. Míele lala o. Please let's be fast about it. Mina míawɔ Let the kabakaba. medical doctor give us the summary. Then let the or the testifier take over from there. Give the medical consultant the microphone quickly now. Mina be míabe ɖɔkita si ke xɔa ɖaseɖiɖiwo la At this wòakpɔ first, amewo eye our wòana ne testimony míase ɖaseɖiɖi. is Mr. Kamoru Shatoye. Nɔvi Cameroon The Lord God has Shatoye done the greatest miracle in his life and Mawu is wɔ here to nukunu testify gãwo le eƒe to the agbe me va salvation of teƒe his soul. sia Please, Mr. be yeaɖi Kamoru ɖase eva Shatoye. be yeaɖi ɖase. Praise the Woakafu Lord. Aƒetɔa be ŋkɔ. Praise the Mebe Lord. woakafu Aƒetɔa be ŋkɔ. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run ọba lọ́jọ́ òní fún ojúrere rẹ̀ tí mo rí Ele láti rí ìgbàlà ele láti kúrò nínú òkùnkùn wá sínú Yoruba ìmọ́lẹ̀. ƒe gbe dom. Emegbe woaɖe gɔme Èmi na tí à ń mi wò yìí mo jẹ́ miatsɔe na ẹlẹ́sìn mi. paraku tí mo sì mọ Quran dojú ẹ̀ téèyàn bá dẹ̀ ní òun bá fẹ́ bá mi jiyàn lórí Quran kó jáde síbí kájọ fà. Ṣùgbọ́n mo ti ń ṣe ẹ̀sìn yìí bọ̀ ọ̀nà ti jìn tó yẹ pé gbogbo ìgbà tí n bá ti ń tó bá ti ń dòru báyìí orúkọ mi ni Kamoru Shatoye gbogbo ìgbà tí n bá ti ń kírun gbogbo everything Ọlọ́run á sàmọ̀ rìfáà sí Bible sí mi torí mo kàwé níwọ̀nba á máa gbé mi lọ sínú Bible brother mi kẹ̀rí tó jẹ́ ah, Mr. Dele Shatoye Deeper Life pastor ni ó wà ní Ìkìrun region in Ọ̀ṣun state ó ti pẹ́ tí wọ́n ti ń sọ fún mi pé ẹ̀sìn tí mò ń sìn kò ságbára ń bẹ̀ kí n kúrò ń bẹ̀ ó lóun fẹ́ kájọ wà ní ojú kan náà tí bá tá a bá kú wípé kò dáa kí n yapa sí òun ó ti ń sọ̀rọ̀ yìí ti pẹ́ bọ́ aya aláìgbọràn ẹ̀dá bó ṣe dijọ́ kan nìyẹn that was last year August bó ṣe ránṣẹ́ sí mi nìyẹn mi ò mọ̀ pé wọ́n fẹ́ ṣe irú tá a ṣe ń bi lónìí crusade ní wọ́n bá ránṣẹ́ sí mi pé kí n wá torí Ìbàdàn bí lèmi wà wọ́n ní kí n wá bá wọn ní Òṣò ní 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 Kírun mo ṣe gbéra mo bá débẹ̀ mo kó Kùránì mi lọ́wọ́ tẹ̀ bí mi ìkíní tí mo máa ń tẹ́lẹ̀ kí ni gbogbo ẹ̀ mo gbé lọ mo ti kọ́kọ́ débẹ̀ mo kọ́ kírun ná wọ́n wá yọjú wò mí wọ́n rẹ́rìn wọ́n lọ now bó ṣe dalẹ́ nìyẹn ni wọ́n bá pè mí wọ́n á pè mí sí yàrá pé kí n gbọ́ Kùránì tí mo gbé wọ bí yẹn wọn ò gbé wọlé àwọn o wípé kí n mọ ibi tí màá gbé sí o mo ní rọ́ọ̀lì mo níbẹ̀ wọn à gbé wọ bá a ṣe jọ máa ń argue all the time nìyẹn a máa jiyàn èmi náà a máa jà yàn tó bá mú point kan wá nù Bible èmi náà mú point mi jáde nínú Kùránì asájọ máa ń ta kura wa ṣùgbọ́n mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run pé lílọ tí mo lọ yẹn mo gbọ̀rọ̀ sí lẹ́nu náà kí ló wá ṣẹlẹ̀ ni pé ọjọ́ kẹta tí mo débẹ̀ ni mo lálàá mo tún ń yọ àdúrà yẹn ṣe lóru mo tún ń gbé Quran láàrin òru tí màá tún kà bẹ́ẹ̀ ni mo ṣe wá ka Quran tán jọ́ yẹn tí mo sùn bẹ́ẹ̀ ni àwọn kan kàn jáde sí mi báyọ̀ yẹn ṣe jáde sí mi nìyẹn wọ́n ní ah kíní tí mò ń kà ṣe mo mọ̀ túmọ̀ ẹ̀ wọ́n ní mi ò mọ̀ túmọ̀ tí mò ń kà mọ̀ kàn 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 tí mo rí ni ah torí ijọ́ kejì mo jí mo sọ fún brother mi wọ́n láwọn ti sọ fún mi pé kò ságbára nu ibi tí mo wà yẹn pé kí n jẹ́ ká lọ sí tó bá di ọ̀tún la pé ní divine touch ní crusade yẹn that was in August ending towards ending August ending so mo ṣe lọ nìyẹn so lọ́jọ́ ìgbà tí mo wá lọ mo lọ́jọ́ kìíní wọ́n ní kí n sọ pé mo ti rí gbàlà ah ẹni tí mi ò rí ṣé mo lè sọ pé mo rí mo ní no mi ò tí ì rí gbàlà ó ṣe dijọ́ kejì tí mo padà báyìí tí mo lọ sọ́hun bí a ti ń gbàdúrà ẹ èmi náà bẹ̀rẹ̀ sí gbàdúrà mo gbàdúrà yẹn tinútinú pé Ọlọ́run léni tó bá yẹ pé ọ̀nà bá ní ibi ìwọ Ọlọ́run ọpẹ́ tí mo ti ń sìn ọ́ mo fẹ́ kó o fọ̀nà hàn mọ̀ mí sẹ́ mo fẹ́ kó o fọ̀nà rẹ hàn mí lẹ́sẹ̀kẹsẹ̀ níbi tí mo ti ń gbàdúrà alàgbà wa ìyẹn bàbá wa Kúmóyì wọ́n dẹ̀ ń wọ́n ń preach lọ́wọ́ ni wọn ò tí ì ṣàdúrà wọn ò tí ì gbàdúrà fún rárá wọ́n ń preach lọ́wọ́ ń tà mí bí mo ṣe gbójú sókè báyìí tí mo wo tí mo gbàdúrà yẹn tí mo gbójú sókè báyìí ojú èmi pẹ̀lú wọn kàn ó kàn collapse bí ìgbà téèyàn ń wò yàn face to face iná kan jáde láti ọ̀dọ̀ wọn wá sọ́dọ̀ mi iná yẹn tó báyìí bí iná yẹn ṣe wọ̀ mí lára nìyẹn tí iná yẹn wọ̀ mí lára mo á shake ara mi gbàgán ah immediately ara mi ó change ó change spirit yẹn wá mo mọ̀ pé nǹkan kan ti ṣẹlẹ̀ ń gbèsè ayé mi so bọ́lá ṣe praise the lord so ẹ̀yin tó kù ọlọ́run á gbà yín là lọ́wọ́ ìjọba òkùnkùn. Put your hands together for Wɔ Jesus. asikpe na Yesu Kristo. Praise the He was Lord. a sinner. Woakafu He Aƒetɔ. was a sinner deep, deep in sin Eh. and empty religion. Enye But during nuvɔwɔla gã Divine ɖe Touch Crusade, le he got saved in a Dziƒo- supernatural way. When he dziƒo got an eye to dziƒo eye ƒe amesasra contact kpɔ be with the dzotoƒo Father mɔ and the Lord yakaka me during la his preaching, esime ke and then míaƒe the fire mɔ of God came míatɔ out le from the gbɔgbɔme le mɔ eyes nya gblɔm and la entered into his body, Mawu and his yoke ƒe was broken, kekeli la ge ɖe and eƒe he agbe became me free. eye Tonight, yeƒe kɔkutia you will be free egbã also. eye wòzu ablɔɖevi wòtrɔ ya Let's la hear hã another testimony. Please be nazu very ablɔɖevi brief, straightforward. Please. aɖaseɖila Praise the Lord. biblo My taflatse name is miwɔe Tomilayo kabakaba Olelano from ŋkɔ nye Suleiman nye Church Street. Oregamɔ In November, I Le came to this crusade. dzinu I went for ƒe Apostle CM in Lautech. le Then I, ƒe I was able to xoxoa ƒe attend the dzinu crusade wele because then I wele was not a member kelia of me la parliament. mekpɔ So then I geme told le God that I know the formula I came dutoƒo from. mɔdza That God, kaka if me you do this thing now, I'm glad I'm here to eye Lautech. I nye will me praise you. le And in the in agbeto December, hamea me I attended the miracle explosion eye le at dzinu Suleiman Onitsha. wuievelia On the le me 25th, la the day to the last day, mele and the gome Lord kpɔ did le it. I thank dzotoƒo God. And mɔ that same yakaka me day, the eye Lord saved me. Praise the Lord. Mawu kasi ŋutie eye wòɖem woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ Amen. kakafu na We Mawu can take more testimonies, please. mi Our, mate let ma our gaxɔ ɖase interviewers, please ɖiɖi help us to keep them bubu o the testimony time because there will be a miabia flood tso of mia miracles here gbɔ tonight. bena mialé And we shall miaƒe hear more ɖaseɖiɖia ɖe asi testimonies and advise all of you to wait behind. Don't rush home. A lot will happen tonight in Jesus' eye wòtrɔ ya name. miagalɔ ɖa Now we want ŋkunu to join bubuwo our brethren le Yesu ƒe online ŋkɔ me for at least one more testimony. eye míaxɔ ame ɖeka le Great yaʋalawo things dzi are happening míaxɔ ɖaseɖiɖi online, ɖeka and we woakafu can Aƒetɔ take la ƒe you ŋkɔ right now to míate ŋu Benin, axɔ South South, Great Nigeria. things are Benin happening ƒe edu online. la me la Praise the Lord. My name is Amoka Omo. I'm from Solid Group, Nigeria. I had, I had, and it is great that I'm asking We'll go back to the South South later, but quickly we'll tell you, for time's sake, that one sister, Silas Olatude, from Ikorodu in Lagos, had been experiencing attack in the heart when talking and coughing. Last night, after the prayer of the man of God, that cough and pain simply stopped. And he says he gives the glory to Praise the God. Lord. woakafu My name is Aƒetɔ la ƒe Amoka ŋkɔ ŋkɔ ye akɔfa e etsɔ la Praise Return the to the Lord. state of mekpɔ Asiri. dɔyɔyɔ Praise the eye Lord. menɔ veve sem le akɔta menɔ Now kpe we kum want to esime ke kplɔla remind gã do gbe ɖa vɔ la you again Aƒetɔa that kasi you ŋutinye must connect to the power of God tonight. Aƒetɔa gawɔe na mi And ke as we ne are miewɔ connected, ɖeka we gba shall kple collect our miracles. Aƒetɔ Let all ƒe those who are ŋusẽa standing up esime there, ke where, mie wherever they are, míelé follow the yaʋalawo usher's la directive and Aƒetɔa la occupy kasi mía all ŋuti those empty chairs. We have enough chairs for eye everybody. taflatse God bless you in mi amewo Jesus' si ko name. le aƒewo me la kple dɔwɔ me Now la we milé move on to the yaʋalawo eye mianɔ connecté azɔ míayi ɖe ɖoɖoa dzi tso Nigeria míaxɔ hadzilawo. Thank believe in Jesus? I want to congratulate you because tonight there is a man, and I know this man. He is here tonight. The problems you brought today, your mountains that you brought tonight, they will not go back with you in Jesus' name. If you believe it, say amen. No one can help you, and your life is out of hand. I know a man who can. I can take a heart that's broken, make it over again. But I know a man who can. I can take a soul that's sick, make it white as white as snow. But I know a man who can. Hallelujah! Some call him Savior, the Redeemer of man. But I call him Jesus, for he's my dearest friend. When it seems no one can help you and your life is out of hand, I know a man who can. Some call him Savior, the Redeemer of man, but I call him Jesus, for he is my dearest friend. When it seems no one can help you and your life is out of hand, I know a man who can. See, I can't walk upon the waters. I can't calm those raging seas, but I know a man who can. And I can't cause blind eyes to open or make the lame to walk again. But I know a man who can. Some call him Savior, the Redeemer of the Lord. Thank God for the second Woakafu day Aƒetɔ great miracle le dutoƒomɔ crusade nyakaka gã sia titled ƒe ŋkeke Total evelia me. Freedom Through Faith in Christ. Wò And kpɔkpɔ I believe blibo God that to Kristo yesterday dzi night xɔse me. you must have experienced the Eye power of mexɔe God se and the bena power in the zã name ya of the me Lord la, Jesus mi to la heal, wɔ to deliver, and to save. Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe And before our Father in metoto the si Lord, ke Pastor ayɔ Dr. dɔ mí W.F. eye Kumuyi wòatso comes to give ka us mí. the word of life again Eye tonight. esime ke It's my mɔ ƒe pleasure ame to la, introduce to you tonight our W guest eƒe music ŋkume yi minister, ava na mí Mawu Bob nya la. Fitts. Aloha once again, Mɔkpɔkpɔ wònye dear na mi friends. la ma It's an honor to akpe be able to hadzila worship with you Bob tonight Fit wòava and dzi ha na mí. to be hosted by Míeva W.F. teƒe Kumuyi. sia And elabena we're just kplɔla really, really gã, honored that you have mɔnyakakala allowed us to gã come and be W. with you with F. Deeper Kumuyi Life Christian kpe mí Ministries va. and to be Ame siae nye celebrating once tatɔ again na agbedoto ƒe total hamea freedom through faith in Jesus eye Christ. dutoƒomɔ Amen. nyakaka sia And ƒe Father, tanyae tonight nye we just thank wò you for kpɔkpɔ your blibo people, to for your Kristo church, that you have put your dzixɔse me. Fofo, beauty onto, akpe na Father. And as we sing songs wò tonight and hame honor la, your name, akpe na we ask wò you that you will dukɔ put la. a special Míedo gbe anointing ɖa on these people bena to be to worshipers hadziwo me of la, you. ame si tɔxɛ ne sra Amen. ɖe wò dukɔ la dzi. Amen. Yeah, yeah, yeah. This Míasi is what we are hadzidziawo called to do, eye church. míakafu Aƒetɔ ƒe Bring ŋkɔ. glory to the name of Nɔ Jesus. ha dzim kple xɔse. Yeah, yeah. Say we are called to worship you. We set our hearts to honor you. And we lift your name in all the earth. We lift your name in all the earth. Be blessed, O Lord. Yeah. Be blessed, my Lord. Yeah. Say with me. We are called to worship you. We set our hearts to honor you. And we lift your name in all the earth. We lift your name in all the earth. Be blessed, O Lord. Yeah. Be blessed, O Lord. Yeah. Savior, blessed eternal King, glory, the song of the saints we bring, we sing, yeah. Jesus, all of creation bows at your name. Heaven and earth cry out, yeah, cry out, yeah. We are called, we say, oh, we are called to worship you. We set our hearts to honor you, Lord. And we lift your name in all the earth. We lift your name in all the earth. Be blessed, O Lord. Yeah. Be blessed, O Lord. Oh, yeah. Master, you speak and the wind is still at your voice. Our broken hearts have been healed. We are healed, yeah. Ruler, prophet and priest and king, you reign in righteousness, joy, and in peace. Prince of Peace, yeah. We are called, say, we are called to worship you. We set our hearts to honor you. And we lift your name in all the earth. We lift your name in all the earth. Be blessed, O Lord. Be blessed, O Lord. Yeah. Let's give him blessing. Give him blessing and glory and honor, all the power forever, oh, and ever, Lord. Forever, oh, forever, Lord. Give him blessing and glory, all the honor, all the power, forever, oh, forever. Say we are called to worship you. We set our hearts to honor you. And we lift your name in all the earth. We lift your name in all the earth. We are called, say, we are called to worship you. We set our hearts to honor you. We lift your name in all the earth. We lift your name in all the earth. Again, we lift your name in all the earth. Be blessed, O Lord. Yeah. Be blessed, O Lord. Hey. Be blessed, O Lord. Yeah, yeah. Amen, amen. Be blessed, our awesome God. Amen. Yeah, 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 yeah. Here we go. Hey. Yeah. So there's a timeless song as the ages roll on, and though new voices they will come, and generations will go. What's his name? Jesus. Jesus will never change. No, he won't. Yeah. So we stand on this mighty rock, a sure foundation stone. And though the music may change, the rock will never, never grow old. Say his name. Jesus. Jesus will never change. No, he won't. Yeah. Say, Jesus. Jesus. The song of every age. Yeah. Hey. So there's a timeless song as the ages roll on, and though new voices they will surely come, and generations will go. Yeah, Jesus, Jesus will never change. No, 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 never change. So we stand on this mighty rock, a sure foundation stone. And though the music will surely change, Jesus will never, never, never grow old. Say, Jesus, Jesus will never change, never change. Yeah. Say, Jesus, Jesus, the song of every age. Yeah, yeah, yeah. Now you can sing a sweet hymn of adoration. Lift your voice and shout out loud. Oh, at the name of Jesus, Rock of Ages, every knee will bow. Yeah, yeah. What's his name? We say, Jesus. Jesus will never change, never change. Hey, Jesus, Jesus, the song of every age. Yeah. Oh, amen. His name, Jesus. Jesus will never change. Hey, hey. My Jesus, Jesus, the song of every generation. Every generation worshiping Jesus. This is our call, isn't it? To love our God. Amen. Amen. One more time. Over 50s, we want to hear you shout out in the crowd. And there's a few on the stage. Well, and it would be me as well. And then under 50s, let's hear you out in the crowd and on the stage. There's a drummer that you can't see, and he's definitely under 50. Amen. Yes. We love you, church. We love you because he loves you. We see Jesus in you as you worship. It's been my wife's and my great privilege to travel a lot to Africa and to worship with you over many years. And we see Jesus in you. There's a simple little song that I want to dedicate first to the church and then obviously to Jesus. I can see that you love Jesus first. It's plain to see. And that you sit close, you listen to his heartbeat. For in your eyes, I see shining God's love that speaks so clear, yeah. I can hear you singing so sweetly. He is lovely. Let's say it together. He is lovely. He is holy. He gave supremely that all men might see. He is gentle. He is gentle, tender-hearted, risen Savior. He is God. Yes, he is. Master Maker, sweet life creator, come and dwell in me, yeah, that my heart may know your tender mercy. Is that your prayer? Come shine through me that this world may see your love so full and free, yeah. And I'll declare your praise through endless ages. Let's say, you are lovely, Lord. You are lovely. You are holy. You gave supremely, my Savior, that all men might see. You are so gentle, my Lord, yeah. Tender-hearted, my risen Savior. You are God. One more time. You are lovely. Say, you are so lovely, my Lord, yeah. You are holy. You gave supremely that all men might see. Yeah. You are so gentle, my Lord. You're tender-hearted, risen Savior. You are God. You are God. Say, You are God. You are God. You are God. You are God. Last one, and we declare, You are God. We honor you, mighty God. Thank you for sending your Son to us that we can bear his image, that we can become the bride of Christ. Thank you, Father. We love you so much. If you're not already standing, would you all stand? We're going to sing just one more song. And this song opens with the words, Father in heaven. Our Father loves us so much that he gave us his Son. Hey, Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people, we declare your mighty words. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord, my God Almighty, 'cause you reign forevermore. Yeah. Father of mercy, be exalted. Father of mercy, be exalted. May Jesus' name be lifted so high. For his sacrifice of love has won my pardon. And his resurrection power gives me life. Say, blessed be the Lord, my God Almighty, who was and is to come. Yeah. Blessed be the Lord, my God, so mighty. You reign forever. Let's take it up just a little. Say, blessed be the Lord, my God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord, my God, so mighty. You reign forevermore. Yeah, yeah. You reign forevermore. Jesus, you reign. You reign forevermore. Yes, you do, Lord Jesus. You sit on the throne and you reign and you rule in righteousness. So we give you praise tonight. Go ahead, folks. Bless the Lord with your hands. Let's give him an applause. He is a good, good God. In Jesus' name tonight, may the freedom of the Holy Spirit settle upon you as you hear God's word and receive the teachings that God has brought forth for you tonight. In Jesus' name. Oh, we praise God for bringing us to this hour. Míeda akpe na This Aƒetɔ is the bena hour ekplɔ mí we've been va ɖo waiting for. gaƒoƒo ya me. Gaƒoƒo Say ya ye amen. míele lala kpɔ xoxo gblɔ be amen. And now Eye azɔa we want to míedzi be bring on míakplɔ The most important thing we've been waiting for. I need to let us know that we have some people also who've arrived Ame ɖewo while this meeting started. wova ɖo mía dome We have in the yi ke house subɔsubɔa ele dzi yim. Evangelist Mrs. Kikelomon Ali. That's the Mɔnyakaka Field la Mission Evangelist Ministries. She is the leader eva there. eɖo mía dome. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔa. Apostle P.A. Alimi. He's from Be New in Christ Evangelical Church. Is here. All these people are working Eye sɔleme for bubuwo God ƒe under the nunɔlawo Christian tsã woge Association ɖe of mía Nigeria. dome le Nigeria Pastor ƒe M.O. anyigba dzi. Ojo is Pastor representing Bishop Ojo J.O. Oyelade of the Christian Church International. Reverend J.O. Orimadegun is from Eye Soul Harvesters bubume Evangelistic Church Ojumalegu ye tsã and is the ege general ɖe mía superintendent. dome. Apostle Paul Adebayo. Apostol I Paulo called him the other time. Adebayo Ye are the Light Evangelical Church, the general overseer. And now, eye azɔa we have in our midst tonight, I called him before, but it's now le mía dome to fifi do la something meyɔe va yi special. sa He's the national president eye of nye Christian Association of Nigeria, etatɔ gbãtɔ Bishop na kristotɔwo ƒe Ayokunle. habɔbɔ Bishop le Ayokunle, by the Nigeria. grace of God, has served the Lord in a very high capacity. Mawu ƒe ame The Christian Association of Ayɔkule Nigeria, and he has just, by the grace of God, moved to another level. eye Say to Mawu amen. ƒe amenuveve mea m- And now egba it's yi now ɖe midst ɖoƒe tonight bubu. to address us simply, shortly, and to bring on our Father in the Lord who will give us the word of life. Welcome, Ma Bishop míedo dza na Mawu ƒe amea. Oyekunle, Oyekule the national president of Christian Association of Nigeria. Put tatɔ your hands gbãtɔ together na for the man of xɔsehawo God. le Nigeria ƒe anyigba dzi ƒo asikpe sese ɖe na Aƒetɔ Ah, Yesu. welcome, sir. Aƒetɔ woe zɔ. Let somebody shout Ame ɖe ne hallelujah. do ɣli sese ɖe be Hallelujah. If you have shouted it here or not, you will shout it in heaven. Ale ne do ɣli Hallelujah le teƒea nenema ke le In dzava the do mighty ɣli le name dziƒo of tsã Jesus le Christ. Yesu ƒe ŋkɔ sesea me. It is a privilege, a real Esia privilege. enye You gomekpɔkpɔ can be vavã. seated. Miate ŋu anɔ anyi faa. It's a real privilege Enye gomekpɔkpɔ for vavã me nam this evening le fiẽ sia to be given this opportunity bena wonam mɔnukpɔkpɔ sia to talk to you be briefly maƒo nuƒo na and mi welcome you kpui ɖe eye to be the mado presence dza na mi of the va Almighty God, the Mawu one that ŋusẽwo is katã always tɔa doing ƒe good, gododo me. who will Ame do yi you ke ele good wɔ nu tonight nyuie na in the amewo name eye of edza wɔ nu Jesus. nyuie ɖe na wo le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. We wholeheartedly and Eye warmly welcome míesɔ Pastor bɔbɔnyenye Doctor sɔ le do dza Baba na Pastor W.F. Dr. Kumuyi Baba to W.F. Ibadan. Kumuyi va On behalf Ibadan. of all Christians Le all Kristotɔ over katã ta, Nigeria, Nigeria katã ta, especially eye Christians tɔxɛ ɖe in Oyo Kristotɔwo State, le you are Oyo most ƒe edzua me. heartily welcome to this Woezɔ city. va edu We sia thank me God, eye Baba, míede akpe na that you are Baba chosen to do us elabena good Mawu tia wò through the grace of bena God nawɔ that is in your life this enunyuiwo to week. mɔ ƒe amenuveve me le Higher agbo me. will the anointing Wo of amisisia God upon aɖe your dzi life mɔ ƒe be. amisisi le agbo In dza the agba mighty kɔkɔ name of agba Jesus kɔkɔ ɖe dzi le Christ. Yesu ƒe ŋkɔ sesea me. Beloved, I thank God Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mede that akpe na He is Mawu teaching us a elabena lesson ele fia that mí the nane message of the gospel eye Mawu nya cannot be ƒe preached nya by only Mawu one person, nyanyuia ƒe nya but is the me business ame of bubu all of us. aɖeke la gblɔ vɔa mía katã The ƒe Deeper dɔe Life wònye Christian, eye the Deeper Life agbedeto ƒe Christian Ministry eha as is one of the very important yenye churches in the hame Pentecostal yiwo Fellowship of Nigeria and gbɔgbɔmehawo Christian Association ƒe of Nigeria. gbãtɔ le Nigeria You have been of help, tremendous help to us eye at the national level. Let me give you one example. mina masɔ kpe ɖe nu ɖeka The sɔ fia church mi. in Nigeria needed Nigeria money ƒe to do one eha assignment ehiã which we are ega presently doing bena for you all. wòawɔ edɔdeasi So yi ke that wòdze bena the míawɔ future of the le church in míaƒe agbe Nigeria me. Eya ta might not be jeopardized. So we needed 20 million míehiã from some key miliɔn denominations. blave And we listed them. ne míasɔ wɔ dɔ. One of the two first churches to pay that money Tsɔtsi gãgã yiwo was tsu fe ma Deeper Life wonye Bible Church. Agbedeto ƒe hamea, Agbedeto Biblia hamea. We requested for 20 million from Míebiɔ some key churches. miliɔn blave Baba tso did not tell them to hame give ɖewo us gbɔ. 20 million. He said Ba- they should Papa, give us 25 papa million. megblɔ bena ɖewo nesɔ blave vɔ alo vɔa egblɔ na wo be Is wonesɔ that not blave vɔ atɔ̃ sɔ the yi. love that is Eye overflowing? ema lɔlɔ̃ And yi ke le gbagoa ye ma. I can, when you are in leadership and Ne le fathers le like that, and you kplɔlɔha me support, eye nenye papa, you, papa your heart abe will be esiawo at rest. tɔgbe nenea. I thank God, sir, for this great support Aƒetɔ míede akpe nɔ that le you are mɔ ƒe giving to small amenuveve boys ya like us, yi ke le sɔ that you na have mí put in ɖekakpuiwo charge of eye this woleke big tɔgbe assignment. bena míawɔ dɔdeasi It sia. is time now Azɔ gamea for su you to hear na the wò word of God bena raw nàse Mawu ƒe nya, without embellishment Mawu ƒe nya from the throne of mercy tso through his amenuveve anointed fiazikpui la gbɔ servant. to yeƒe Join dɔtsɔla me amesiamina in gbɔ kpe ɖe welcoming ŋutinye to ne the míado pulpit dza na Mawu ƒe amea the va great ataroa dzi, evangelist of our Mawu time, nyakakala gã le míaƒe Pastor hɔenu, Dr. Pastor Dɔkta W.F. Kumuyi. W.F. Kumuyi. Thank you very much. God bless. Akpe na wò, Mawu neyra wò. Everybody Ame praise sia the ame Lord. woakafu Aƒetɔa. The heavens are open. Dziƒowo nu ʋu Power is coming eye down. ŋusẽ le ɖiɖi All your problems, eye miaƒe kuxiwo all your katã, challenges, miaƒe aɖikawo katã, everything enu against sia your nu life. yiwo katã tso ɖe Tonight, agbewo ŋuti everything will le fiẽ vanish sia, wo away. katã woaƒo te woƒe agbawo adzo. Are you ready? Ɖe nèsɔ gbea? Where are you? Fi kae nèle o? Father, Fofo, we bless your name. míeyra wò We ŋkɔ thank you, Lord, eye tonight. míede We akpe na know you Aƒetɔ are le going fiẽ to sia eye manifest míenyae your bena le love, dza your ɖe wò mercy, lɔlɔ̃ your sɔfia, wò compassion, your nublanuikpɔkpɔ, wò power dɔmetɔtrɔ, on wò everyone ŋusẽ tonight afia in ame sia Jesus' ame le zã name. sia me le Yesu ƒe ŋkɔ me. We pray, Lord, Míedo gbe ɖa Aƒetɔ everyone will hear, bena dziƒo everyone will nesi embrace, ame sia ame everyone will nekpla believe asi kɔ the ne ame power sia ame in the axɔe se. mighty name Ŋusẽ yi ke of le Yesu Jesus. Kristo ƒe ŋkɔ sesẽa me. Glorify the Kɔ wò name ŋkɔ of the ŋuti, Lord tonight. kɔ wò ŋkɔ ŋuti, kɔ Bless Aƒetɔa ƒe ŋkɔ everyone. ŋuti eye nàyra Open the mía door dome of ame sia grace ame that eye nàʋu everyone can amenuveve come ƒe in. agbowo bena ame sia ame Thank you, nage Lord, ɖe for eme. the answer. Akpe na Aƒetɔ le In ɖoŋutia ta. Jesus' Le name we Yesu ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. God bless you. You can sit Mawu down. neyra mi miate ŋu anɔ anyi faa. Every Christian, Kristotɔ ɖe sia ɖe, every church person, sɔlemetɔ every ɖe sia religious ɖe, person that believes the subɔla ɖe Bible sia ɖe yi ke xɔ Biblia dzi se, mentions that name, yi ke yɔna the ŋkɔ sia, name of Jesus. Yesu ƒe ŋkɔ. I want to tell you tonight, Medi be magblɔ na mi before le Christ fiẽ sia, went to heaven, kafi ne Kristo he ne gave wòadzo us ayi the dziƒoa, key esɔ to enter esafui into the yi ke kingdom míate ŋu asɔ and the ge ɖe key to fiaɖuƒea me asɔ do na mí. exploits Safui in the bena míate ŋu kingdom. awɔ nu That dzɔsuwo le key fiaɖuƒea me. is the name Safui ma ye of the nye Lord Aƒetɔ Jesus Yesu Christ. Kristo And ƒe he ŋkɔ. said, Eye egblɔ be whatsoever nu sia nu you will ask yi ke the miabia Father Fofo la in le my nye name, ŋkɔa in dzi, his name, le Yesu the ƒe ŋkɔa dzi, Father will be give it to Fofo you. la atsɔe And na mi. tonight, Eye le fiẽ I sia, come to talk to meva you meva on the be maƒo power na mi in tso the name ŋusẽ yi ke le of Yesu Jesus. ƒe ŋkɔ When me. you have faith in Ne that le ɖo name, xɔse le ŋkɔ ma dzi, confidence in ne that le name, ɖo dzi ɖe trust ŋkɔ ma in ŋuti, that ne name, le xɔ the ŋkɔ ma dzi se, power of faith ŋusẽ in yi the ke mado name kpo nu o, of Jesus. xɔse ŋusẽ There's to a xɔse me le beautiful Yesu ƒe ŋkɔ story, dzi. an Ŋutinya instructive nyui ɖe story, li, a ŋutinya story fianuame that ɖe is li, written ŋutinya ɖe yi concerning ke that woŋlɔ ɖi name sɔ ku ɖe and the ŋkɔ ma way, ŋuti the eye manner in ale which yi that alo name mɔnu yi ke works. dzi ŋusẽ ŋkɔ ma In wɔna dɔ Acts le chapter le 3, dɔwɔƒe in that agbalẽ same tatɔ way, le that mɔnu ma name ke ma dzi will do ye wonders in your ŋkɔ ma life. edza wɔ amlimawo le agbewo me. I said Mele the gblɔ bena ɖe name will ŋkɔa ɖe do edza wɔ wonders in your amlima le life. agbewo me. I'm reading to you from Mele xlẽ nu Acts na wò le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ, chapter 3, verse 1. dɔwɔwɔ ta tɔ̃ kpukpui And gbãtɔ we're reading through eye to míele verse xlẽ 11. ayi kaka yi ɖe kpukpui ɖekɛlia Now dzi. Peter and Eye John Petro kple Yohanes went up woyi ɖe together mawuxɔme into the le temple at gbedoɖaɣi. the hour of prayer. Si nye gaƒoƒo asiekelia dzi kpukpui velia, eye kpukpui velia le gblɔ be, Eye wotsɔ ŋutsu aɖe si nye tekunɔ tso dada ƒe dɔme la vɛ, ame si wotsɔna dana ɖe mawuxɔ la ƒe ʋɔtru nu, si woyɔna be Nyui la nu gbe sia gbe bena wòabia nu ame siwo yina ɖe mawuxɔ me la si. Eye egblɔ na mí le kpukpui etɔ̃lia me, Eya la, esi wòkpɔ Petro kple Yohanes woyina ɖe, wodza ge ɖe eme ma, wodza yi ɖe mawuxɔ me la, ebia nunana wo. Kpukpui enelia, egblɔ be, Ke Petro, Petro, Petro kple Yohanes wokpɔe dũu gblɔ bena, Kpɔ mí ɖa. Eye le fiẽ si Aƒetɔa le gblɔ be ɖe, esi nèle mɔ kpɔm, esi nèle he ŋku le Aƒetɔa kpɔm, esi didi ɖe le mewò, esi nèle bia, esi biabia ɖe le asiwò me, enu gã ɖe ava me le agbewò me. Ebe kpɔ mí ɖa. Mègakpɔ megbe dome o, mègakpɔ axadzi o, mègakpɔ afi bubu aɖeke o, ebena ɖe, kpɔ afi yi nèɖo la kpɔ, eye nukunu, ɖeɖekpɔkpɔ, dɔyɔyɔ, xɔxɔƒle, katutua, afi yi wòtsona, kpɔ teƒe ma tututu. Ebe kpɔ mí ɖa, mikpɔ kpukpui atɔ̃lia, eye wòlé ŋku ɖe wo dzi gãa, eye wòlé ŋku ɖe wo dzi gãa, bu xaa bena yeaxɔ nane le wo si. Ebe ebu xaa bena yeaxɔ nane le wo si. Mawu, enu yi biam nèlea, enu yi biam nèlea nàxɔ awu nu yi biam nèle. Ele bia, ebe ele bia ŋusẽ to Yesu Kristo ƒe ŋkɔ dzi ana wò enu gã ɖe. enu kpekpe ɖe, enu ɖe yi ke kɔkɔ wu, ena ɖe yi ke awu wò mɔkpɔkpɔwo. Efia sia mele ƒonuƒo na mi be naɖe yi ke la nye nu mavɔmavɔ, naɖe yi ke atsi agbo me sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Aƒetɔa ƒe fexexe ɖe ame ta, Aƒetɔa ƒe xɔxɔ, naɖe yi ke kpe, naɖe yi ke lolo, ekɔkɔ eye wògoglo, ede to wu anyigba dzi ƒe nuwo ye Aƒetɔa atsɔ na wò le fiẽ sia. Mexɔe se. Mebe nye ya mexɔe se. Wò tsã nàte ŋu agblɔe be mexɔe se. Eye esi nèxɔe se ta la, ava eme na wò. Le kpukpui adelia me, wogblɔ na mí le kpukpui adelia me, Ke Petro gblɔ bena, Klosalo kple sika mele asinye o. Mienyaa, ŋutsua ɖe Ele gblɔ be, Kpe ɖe ŋutinye. Ebe, Mikpe ɖe ŋutinye, bena ɖe made amewo gbɔ, bena ame yiwo si klosalo kple galiawo nedzo va woava nam naɖe. Gake naɖe lolo, naɖe lolo wu klosalo kple sika. Naɖe li yi ke kpe elolo wu ga. Ega ate ŋu aƒle nu geɖe lo, gake ega mate ŋu aƒle ŋutifafa le susu me o. Ŋutifafa alo nukunu so dziƒoa, ega mate ŋu aƒle o. Ega mate ŋu aƒle agbe mavɔ o. Ega mate ŋu aƒle xɔxɔ o. Sika, ebe klosalo kple sika mele asinye o, gake nu si le asinye la, eya mana wò. Le Yesu Kristo, le Yesu Kristo, Nazaretitɔ la ƒe nukua me, tsi tre eye nàzɔ azɔli. Mikpɔa, ŋutsu ya mese, mese nyati yawo leke tɔgbe kpɔ o. Kaka yi ke wodzi kpa, mese kpɔ o. Ɖe wa, nanɔ teƒe ma egbe. Nèle teƒe ya egbe, enya ti yi ke mese kpɔ gbeɖe o, enyagbɔgblɔ yi ke mese kpɔ gbeɖe o, ye nèdza se egbea. Mega, megagblɔ bena ɖe, bena, ao, eya nu yeye lo, eya ya nyemesi kpɔ o lo, nyemese nya aleke tɔgbe kpɔ o lo. Mikpɔa, ame aɖewo lia, a, ame nyuiwo lo, ame nyakpɔwo. Vɔa leke ke anye nu yi ke womese kpɔ gbeɖe o? Wogblɔna be, Yoo, eya ya nyemese kpɔ gbeɖe o, eya ta nyemalé ŋku ɖe eŋuti o alo nyemalé to ɖe eŋuti o. Enu ɖe yi ke mese kpɔ gbeɖe o. Ne le sea, eyiwo nèse xoxoxoa, E, mena be nèyi ŋkɔ wu afi nèle egbe o. Vɔa eya, Mawu, ame ya, esɔ yeƒe susu, yeƒe nukpɔkpɔ, esɔ yeƒe xɔse katã sɔ ɖo enu yi ke mese kpɔ gbeɖe o. Wobe, Le Yesu Kristo, Nazaretitɔ la ƒe ŋkɔ me, tsi tre eye nàzɔ azɔli. Mikpɔ kpukpui adrelia. Le kpukpui adrelia me, egblɔ bena, Eye esi wolé yeƒe nuɖusi la, mikpɔa, nuka ŋuti Petro awɔ esia ɖo? Elabena Petroa. oa, kakaɖedzi le esi le nukɔ ma dzi bena ɖe nukɔ ma ewɔna amlima, ewɔ nukunu le ame ma ƒe agbe me elabena mese kpɔ gbeɖe o. Ekpɔtɔ le teƒe ma ta la, eya ta Petro lé yeƒe alɔ eye Aƒetɔa ƒe ŋusẽ, Aƒetɔa ƒe gbɔgbɔ kpakple xɔse yi ke le do le Kristo dzia akɔkɔ mí tsitre. Eye nenye be kplibɔkplibɔtɔe nènye la, nàtsi tre nàzɔ azɔli. Eye nenye be nukue gbã na wò sã la, nuku gbagbã wòa ela ʋu, eye nàkpɔ nu zã zã sia me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wobe wodo eƒe asi ɖa ye wolé eƒe nuɖusi eye wokɔe ɖe dzi eye enumake lo, eye enumake la, eye enumake gakame nu ɖeɖekpɔkpɔ adza va na wò. Gakame tsɔtsɔke wa asu asiwò, vovokpɔkpɔ eye xɔkɔple wa gakame wa va wò. Wobe enumake ŋusẽ ɖo yeƒe afɔwo kple afɔkɔewo me eye le kpukpui nyilia me wogblɔ na mí bena ŋkɔ eye wòtsi kpo. Eye wòtsi kpo hele tsitrenu, eye wòzɔ azɔli, eye wòyi ɖe mawuxɔa me kpli wo le tsatsam hele du ƒum, eye wòle Mawu kafum, le tsatsam hele du ƒum hele Mawu kafum. E, nukunu ƒomevi sia ye gbɔna gbowò me le zã sia me. Kekeli aklẽ le wò luʋɔ me, kekeli aklẽ le wò gbɔgbɔ me, kekeli aklẽ le mewò, ale be nu si ke màte ŋu awɔ kpɔ gbeɖe oa, zã sia mea, ye nye zã ma yi ke ŋusẽ akɔkɔ ɖe tsitrenu, eye ŋusẽ ma age ɖe mewò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ kpukpui asiekelia, eye dukɔ blibo la katã kpɔe, eye dukɔ blibo la katã kpɔe wole azɔli zɔm, eye wole Mawu kafum, eye le kpukpui ewolia me ke wodze sii bena eyae nye ame si nɔ anyi ɖe mawuxɔ la ƒe ʋɔtru nyui la nu le nubiabia ta, eye wotsi yaa, eye kufia ɖo wo ŋutɔ le nu si va ve me la ŋuti. Eye le kpukpui ɖekɛlia me, egblɔ na mí le kpukpui ɖekɛlia me bena, Eye esi womia asi, esi womia eɖokui ɖe Petro kple Yohanes ŋu la, emia ye ɖokui ɖe Petro kple Yohanes ŋu la, dukɔ blibo la katã si du va ƒo ƒu nukunu gã aɖe dzadzɔ, eye ame yiwo kpɔ wò kpakple Aƒetɔa ƒe ŋusẽ yi ke ge ɖe agbewò me, eye tɔtrɔ yi ke ge ɖe mewòa, leke wòle zɔ le Aƒetɔa ƒe mɔ dzi, Aƒetɔa ƒe ŋusẽ me, Aƒetɔa akpɔ, amewo akpɔ nukunu ma le agbewò me. Aleke wò, leke wòdzɔ ɖo? Leke wòdzɔ wòadzɔ ɖo egbe? Leke wòdzɔ, leke wòate ŋu adzɔ le agbewò me bena ŋusẽ, ŋusẽ age ɖe luʋɔ me, age ɖe gbɔgbɔ me, age ɖe ŋutilã me. Ŋusẽ yi ke mekpɔ kpɔ gbeɖe o, ŋusẽ yi ke medze si kpɔ gbeɖe o, Ŋusẽ ma le zã sia mea, age ɖe agbewò me eye wòatrɔ nu sia nu eye wòahe trɔtrɔ gãtɔ ɖe va agbewò me. Enu mawo katã wova eme. Mina míakpɔ kpukpui wuiadelia, kpukpui wuiadelia, eye yeƒe ŋkɔ la, eye yeƒe ŋkɔ la, Yesu Kristo ƒe ŋkɔ, Yesu Ɖela ƒe ŋkɔ, eye yeƒe ŋkɔ la, Kristo dɔyɔla ƒe ŋkɔ, eye yeƒe ŋkɔ la, Kristo, míaƒe Ɖela, efiawo dzi fia ƒe ŋkɔ, eye yeƒe ŋkɔ la do ŋusẽ ame sia si kpɔm miele, eye mienya la, eye mienya la hena yeƒe ŋkɔdzixɔse. Eye dzixɔse si to eyama dzi la na lãmesesẽ blibo sia le mí katã ƒe ŋkume, le mí katã ƒe ŋkume le teƒe yi ke nèlea, nukunu ma yi ke atso dziƒo, yi ke age ɖe agbo me, adze, adze, eye ame sia ame akpɔe, ame sia ame akpɔe le agbo me le fiẽ sia le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nye ŋutɔ makpɔe. Nukunu le agbenye me. Ame bubuwo hã woakpɔe. Woakpɔ nukunu le agbenye me. Ŋusẽ yi ke trɔna nu tsona Aƒetɔa gbɔ ava na wò le zã sia me. Eye ŋusẽ ma atrɔ agbo ƒe akpa ɖesiaɖe. Mexlẽ ŋutinya na mi. Medza sɔ ŋutinya ya eye maɖe egɔme eye mazã ŋutinya ya ɖe tanya vovovo etɔ̃ me. Nu gbãtɔ. Kplibɔkplibɔ ƒe nɔnɔme kpakple hiã Kristo manɔme. Kafi ne ŋutsu ya ne wòava se Yesu Kristo ƒe ŋkɔa ɖe, ekplibɔ eye hiã ɖe le yeƒe agbe me elabena nukɔ Kristo menɔ esi o. Mikpɔa, enu ma ye woate ŋu azã ɖe ŋuti o. Woate ŋu azã ɖe ame sia ame ŋuti, ame sia ame ke le teƒe ya, ame sia ame ke le Togo ƒe dua me, ame sia ame ke le Lome ƒe dua me, ame sia ame ke le Afrika kpakple egodo ƒe edu, eduwo me. Woate ŋu azãe ɖe míaƒe nɔnɔme, míaƒe agbewo ŋuti. Enye kplibɔkplibɔ ƒe nɔnɔme kpakple hiã ƒe nɔnɔme Kristo manɔ eme. Lãmesesẽ to Kristo ƒe ŋkɔ dzi. Mikpɔa, ne be woyɔ Yesu ƒe ŋkɔa ɖe agbewò me, nukɔ ma yi ke sɔna xɔxɔ vana, nukɔ ma yi ke sɔna dɔyɔyɔ vana, nukɔ ma yi ke sɔna katutu vana, ŋkɔ ma yi ke nana bena ŋkɔ lãmesesẽ esuna luʋɔ, gbɔgbɔ kpakple ŋutilã si, ela vana o. Lãmesẽ to nukɔ ma dzi, Yesu Kristo ƒe ŋkɔ, eye zã sia ya tɔwoe. Eye ne míeyɔ ŋkɔ ma, eye medo gbe ɖa le tawò, ele bena nàkpɔ mɔ, eye esime ye, esime ye nèxɔe se, dzixɔse wɔa, edo go, etsaka agba kple enya yi ke megblɔ, nukunu ɖe ɖo la dzɔ le agbewò me. Lãmesesẽ blibo to Kristo ƒe ŋkɔ dzi, eye azɔ etɔ̃lia, Ɖeɖekpɔkpɔ egbegbetɔ le teƒe ya afi ke nèle, elabena Yesu Kristo ye nye eyama ke etsɔ egbe sɔe ɖe mavɔmavɔ me, egbegbe ƒe xɔxɔ na enuwɔwɔ yeye tso Kristo gbɔ, alo dzɔdzɔme yeye tso Kristo gbɔ. Dzɔdzɔme yeye tso Kristo gbɔ. Ɖe nèle mɔ kpɔm na naɖea? Ɖe mɔkpɔkpɔ ɖe le asiwòa? Ava eme na wò le wò mɔkpɔkpɔ la nu, le xɔse yi ke le asiwò, xɔse yi ke nèɖo le Kristo ƒe ŋkɔ dzi ava eme nɔ nenema le Yesu ƒe ŋkɔ me. Enu gbãtɔ, kplibɔkplibɔ ƒe nɔnɔme kpakple ehiã ƒe nɔnɔme, Kristo manɔ eme, kplibɔkplibɔ kple hiã ƒe nɔnɔme. Mikpɔa? Nenye be miekpɔ ame ya, ekplibɔ Ekplibɔe sã ye nenema wodzii. Wodzii le kplibɔkplibɔ ƒe nɔnɔme, eye kpekpeɖeŋu ɖeke meli nɛ o, eye mɔkpɔkpɔ ɖeke meli o. Nenema ye wodzii, eye enɔ abena ŋkɔ. Enye ame, ame gbɔ, amesi meme. Ame ɖo la wɔ naɖe nɛ, ame ɖo la kpe ɖe eŋuti, ame ɖo la kɔkɔe, eye ye ŋutɔ ŋusẽ ɖeke mele esi o. eye ye ŋutɔ nutete ɖeke mele esi ne wòate ŋu awɔ nane o, eye eye ʋaʋlã mele ye ŋutɔ ɖokui me bena ɖe wòate ŋu aʋlã tso teƒe ɖe alo wòazɔ tso teƒe ɖe ayi ɖe teƒe bubu o. Nenemae nye yeƒe agbe. Kafi ye, kaka so esime wodzi, ɖe mate ŋu agblɔ nya ɖe na wòa? Kafi nèdo go Kristoa? Kristo manɔ emea, nèke kplibɔ. le ememe, eye nèkplibɔ le wò gbɔgbɔ me, nèkplibɔ le wò luʋɔ me. Le esime mèkpɔ nya Kristo o la, le wò ametia mea, nèkplibɔ, eye naɖo nɔ anyi nèdina be yeawɔe vɔa mète ŋu wɔe nɛ o. Ebe nye manɔ emea, nyemate ŋu awɔ naneke o. Nukpɔkpɔ gã aɖe le asiwò. Dzidzi gã aɖe le mewò, eye susu gã aɖe le mewò, eye ɖoɖo nyui aɖe le asiwò, enu gã aɖe le asiwò le bena ɖe medzi be manɔ alea, medzi be manɔ alea, eye tɔxɛ ɖe le wò gbɔgbɔ me ƒe agbe me, eye nèxlẽ nu tso ame bubuwo ŋuti, eye nèse ŋutinya tso ame ɖewo ŋuti, eye le be medzi bena ɖe manɔ agbe, mazɔ le xɔse me, mazɔ le dzɔdzɔenyenye me, mazɔ le dziƒo ƒe nutete me. Elabena nukɔ, esi nèkplibɔ kplibɔkplibɔ ƒe nɔnɔme ma le asiwò ta la, màte ŋu awɔe o. Nenema wodzi wò. Màte ŋu awɔe o. Le Psalmowo, Psalmowo ta blatɔ̃ vɔ ɖekɛ kpukpui gbãtɔ, ebe, Nu vɔ̃ me ye danye fɔ nye fu ɖo, eye nu vɔ̃ me wodzim ɖo, eye nu vɔ̃ me ye wodzim ɖo. Nenema ye nye míaƒe nɔnɔme kplibɔkplibɔ ƒe nɔnɔme na amegbetɔ aɖe kpekpe le dzidzime me, eye alea la, mate ŋu anɔ agbe dzɔdzɔe o. Ɖe dzi be yeazɔ, wò ŋutɔ le dze agbagba be yeazɔa, wò la dze anyi. Wò ŋutɔ wò dzi be yeazɔ le dzɔdzɔenyenye me, wò dzi be yeazɔ le kɔkɔenyenye me, wò dzi be yeazɔ le kɔkɔenyenye me. Womate ŋui o, womate ŋui o, elabena nukɔ, ŋusẽ bena nàte ŋu anɔ aleke ƒe agbea ŋusẽ ma mele mewò o, kakakaka va na esime nèva do go Kristo kplibɔkplibɔ. ƒe nɔnɔme na amegbetɔwo katã, kplibɔkplibɔ ƒe nɔnɔme na sɔlemedola ɖe kpekpe. Minya, sɔlemedede alo subɔsubɔ ɖe mate ŋu ava ɖɔli nutete ma teƒe le agbewò me o. Nekpɔtɔ le kplibɔkplibɔ me le wò gbɔgbɔ me. Nekpɔtɔ kplibɔ le wò luʋɔ me. Eye alea ehiã, ehiã ɖe le agbewò me, eye ame aɖeke mate ŋu awɔ esia na wò. Esia nye efia, efia David. Eye efia la egblɔ bena ŋkɔ, ebe, Kpɔ ɖa, wodzim le nuvɔ̃ me, eye nuvɔ̃ me danye fɔ nye fu ɖo. Nuvɔ̃ me da wò. Eya ye wogblɔ na mí le Romatɔwo ƒe agbalẽta amadre, Romatɔwo ƒe agbalẽta amadre, míaƒe agbe ƒe hiã, mɔkpɔkpɔ manɔamesi yi ke le míaƒe agbe me, kpekpeɖeŋu mele mía ŋuti o, eye mate mí ƒe agbe yi ke le mía me. Nèdi be yeawɔ nu dzɔdzɔe, vɔa mate ŋu awɔe o, Kristo manɔ eme o. Migakpɔ ŋutsu ya ke. Ekplibɔ eye wòle anyigba, ekplibɔ eye kpekpeɖeŋu ɖeke mele esi o, mɔkpɔkpɔ ɖeke mele yeƒe agbe me o. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta adre kpukpui wuienelia, Elabena mi, enu si enu nyuia, mikpɔa, abe kplibɔkplibɔ ƒe amea ene. Ebe, Medi be mayi teƒe ma la. Medi be matsi kpo mayi teƒe ma la. Medi be matsi tre matsɔ le ɖokuinye me la. Medi be ne mazɔ dzɔdzɔ ɖe la. Vɔ la, enu yi nyuie yi ke medina nyemete ŋu wɔnɛ o. Eye nu si nyemedi oa ye meva wɔna. Le nya dzɔdzɔenyenye ƒe mɔa, nènya enu dzɔdzɔe wɔwɔ, eye nènyae bena ɖe esia ye nye ame nyuiwo, ame dzɔdzɔewo, anukwaretɔwo, bubumewo ƒe nuwɔna, ale yi ke woɖo la nɔa agbe le dutoƒo, le adzame. Gake la, esime Kristo mele asiwò o ta, susu nyui ɖe le asiwò, eye didi nyuietɔ ɖe le mewò. Gake egblɔ bena nukɔ be enu yi melé fua, be enu ma meva wɔna. Zi nenie nèwɔna ɖe, eye wò ŋutɔ nèva kpɔ nua kaka be, O, nukae le dzɔ ɖo dzinye o? O, leke mate ŋu awɔ nu sia leke tɔgbe o? Anye ne nyemawɔ nu ya o ɖe, nu ka ŋuti o? Le kplibɔkplibɔ ƒe nɔnɔme ma, ehiã ƒe nɔnɔme ma, elabena Kristo mele asiwò o. Vɔa le zã sia mea, Kristo zɔ gbɔna gbɔwò. Mebe Kristoe ma zɔ gbɔna gbɔwò. Eye le nyateƒe me, nenye be nèxɔe, eye nèxɔ Kristo dzi se, eye nèwɔ atuu nɛ, eye nègblɔ be, Ẽ, Aƒetɔ, Menɔ mɔ kpɔm na gaƒoƒo sia xoxo. Nyemete ŋu wɔe ɖe. Nyemate ŋu awɔ esia o. Nyemate ŋu aƒo nuƒo dzɔdzɔe o. Nyemate ŋu agblɔ nyateƒe o. Nyemate ŋu anɔ agbe dzɔdzɔe o, elabena Kristo menɔ asinye o. Vɔ azɔ la, meva, eye manɔ agbe le Kristo me. Manɔ agbe to Kristo dzi. Manɔ agbe to Kristo dzi, agbe yi ke to vovo na agbe yi menɔna tsã le kpukpui wuiadelia, le kpukpui wuiadelia mea. Ke ne nu si ke nyemelɔ̃na o lae mewɔna la, ekema melɔ̃a sea dzi, melɔ̃a sea dzi bena enyo. Ke azɔ meganye nye le esia wɔm o, negbe mikpɔ, mikpɔ teƒe ya ɖa. Nufiala aɖewo li ye woate ŋu afia nu woƒe sukuviwo bena migbawɔ aleke o, miganɔ agbe aleke o, gake wo ŋutɔwo la, wo ŋutɔwo la, wogbãna sea eye sedzede yi ke wo ŋutɔ dia wogbãnɛ. Nu ka ŋuti o? Mía dzi, vi fofo ɖewo li yi ke wola gblɔ na wo vi ŋutsu bena, Azɔ vinye ŋutsuvi, mègawɔ nu ya alea o alo mègawɔ esia o, mègawɔ esia o. Eye sɔ yi edzi la, papa ma ŋutɔa, etɔ ma ŋutɔa, enu gbegblẽ ma ye ŋutɔ la vae wɔe. Nu ka ŋuti o? Ŋusẽ mele esi o bena wòawɔ nu dzɔdzɔ o. Vinɔ ɖewo li, wo ŋutɔ dze si enu dzɔdzɔea, ye wola gblɔ na wo vi nyɔnuviwo gblɔ bena, Ɖe vinye nyɔnuvi, o, nanɔ agbe yi ke dze bubu, nanɔ agbe yi ke ŋuti bubu le, eye nanɔ agbe ale gbegbe bena ɖe nenye be gaƒoƒo ɖe bena nàɖe srɔ̃ la, ame yi ke aɖe wò ɖe bena ɖe mava kpɔ bena be nèwɔ esia, nèwɔ esia o. Eye alea Mama, evinɔ ma, evinɔ ma yi ke le fia nu via nyɔnuvi bena ɖe megawɔ esia o, megawɔ esia oa, evinɔa ye ŋutɔ awɔ nu gbegblẽ ma. Nu ka ŋuti o? Elabena Kristo manɔ emee la, Nu ka ke nènya o, nu ka ke nèfia na ame bubuwo eye nèƒona to ɖo na amewo bena ɖe womegawɔ esia o, womegawɔ wò ŋutɔ nàvae nɔ ewɔm elabena nu kɔ o, elabena nu kɔ o. Ebe ne mewɔ esia la, ebe me, me, ebe ne mewɔ, menyae be enu nye kpukpui wuiadrelia, kpukpui wuiadrelia, ke azɔ meganye nye le esia wɔm o. Negbe nu vɔ̃ si le menye lae. Ele gblɔ bena ɖe, ebe nyemate ŋu akpe ɖe ŋuti o. Kristo manɔ eme, wò ŋutɔ mate ŋu anɔ agbe dzɔdzɔe o. Wò la te ŋu asɔ ɣeyiɣi kpata anɔ sɔleme, nàte ŋu asɔ nukeke blibo la eye nànɔ gblɔ be, Aƒetɔ kpe ɖe ŋutinye, Mawu kpe ɖe ŋutinye, medi be manɔ agbe dzɔdzɔe. Vɔa ne Kristo mele asiwò o, ɖeɖekpɔkpɔ yi ke le Kristo me, agbe mavɔ yi ke le Kristo me, ne Kristo mele asiwò oa, kplibɔkplibɔtɔe nànye eye ànɔ hiã ƒe agbe le agbe me eye nutete ɖeke manɔ asiwò bena nànɔ agbe dzɔdzɔe. Nàte ŋu anɔ egblɔm loo, nàte ŋu anɔ gbeƒã ɖemee faa, nàte ŋu anɔ to ƒom ɖo na ame bubuwo, Migawɔ alea o, migawɔ alea o. Gake wò ŋutɔ la, ŋusẽ mele asiwò o. Nànɔ abena ŋutsu ma yi ke nɔ ʋɔtru nyuia nu. Wokɔkɔe nèva dana ɖe ye, eye màte ŋu akpe ɖe ɖokuiwò ŋuti o, eye màte ŋu anɔ agbe dzɔdzɔe le ɖokuiwò si o. Vɔ la, woakafu Aƒetɔa le zã sia me. Mebe le zã sia mea? Mebe le zã sia mea? Trɔtrɔ ma ava me na wò. Xɔxɔ ma ava na wò. Eye trɔtrɔ, agbe ƒe trɔtrɔ ma ava na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wòmanɔ abe vi fofo yi ke anɔ gblɔ na vi alo vinɔ yi ke anɔ gblɔ na vi nyɔnuvi bena ɖe wɔ abe aleke megblɔ na wò ene vɔa mègawɔ abe nye ŋutɔ ene ao. Mama to nam be nu sia menyo o eye mama wò ŋutɔ nèva le nua wɔm abe bɔ nu kaba ŋutɔ me nenema megblɔ na wò. Enu yi ke wɔm nye ŋutɔ mele ame ganɔ wɔm o vɔa eyi gblɔm mele na wò wɔe nenema. Wòle ƒo to ɖo na ame bubuwo bena wonenɔ agbe dzɔdzɔe, wonedzɔ, wonenɔ ale, wonewɔ ale, wonenɔ agbe na Yesu Kristo. Gake wò ŋutɔ ya la, wò ŋutɔ, wò ŋutɔ, enumake Farisitɔwo wogblɔna bena ɖe wɔ abe aleke megblɔna, vɔa megawɔ abe nye ŋutɔ ene o. Vɔa egbea ŋusẽ ɖe ava agbewò me. Tɔtrɔ age ɖe agbewò me. Alea nàte ŋu ŋutete asu asiwò bena ɖe nàgblɔ be tsã la nukue gbã nam, fifi ya ɖe mate ŋu akpɔ nu. Eye nàte ŋu agblɔ bena ɖe enu yi ke ŋusẽ menɔ menye sa be mate ŋu awɔ o. Azɔa ŋusẽa va ge ɖe menye. Ŋusẽ ma tso dziƒo Eye so zã sia me dzi, mebe so zã sia me dzia, mebe so fiẽ sia dzia, nàte ŋu anɔ agbe dzɔdzɔe. Meka, meka mele nya ya gblɔm na zã ya me hã. Amen. Amen. Ŋusẽ yi ke trɔna ame ƒe agbea age ɖe agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mikpɔ ŋutsu ya ke ɖa, migakpɔe ɖa ke míatrɔ gbɔ va ŋutinya gbɔ le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽtatɔ̃ ɖoƒe evelia ma, ɖoƒe evelia. Lãmesesẽ blibo to Yesu ƒe ŋkɔ dzi. Lãmesẽ blibo to Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Mise egɔmea? Kristo ye nye Ɖela eye yeƒe ŋkɔa ewɔna nu yi ke wòɖo la wɔ. Kristo ye nye Dɔyɔla eye yeƒe ŋkɔa awɔ enu yi ke wòɖo la wɔ. Kristo ye nye ame yi ke kɔkɔna ame ɖe dzi. Yesu ye nye ame ke alé wò afɔ wò tso gaxɔ ma me ke nèle, nɔnɔme ma yi ke me nèle, kplibɔkplibɔ ƒe nɔnɔme ma. Kristo ye nye ɖoŋtsi na wòa. Kristo ye nye wò ɖoŋtsi. Kristo ye nye wò nuɖoɖo. Kristo ye nye ɖela wò. Lãmesẽ blibo le wò luʋɔ me, le wò gbɔgbɔ me, le wò ŋutilã me. Lãmesẽ blibo le dɔ yi ke nèwɔna me, enu sia nu yi ke woyɔ ku ɖe ŋutiwò. Lãmesẽ blibo to Yesu Kristo ƒe ŋkɔ dzi. Mikpɔe ɖa, mikpɔe ɖa, dɔwɔwɔwo ta tɔ̃, kpukpui adelia. Ke Petro gblɔ bena, Klosalo kple sika mele asinye o, gake nu si le asinye la, eya mana wò. Le Yesu Kristo, Nazaretetɔ la ƒe ŋkɔa me, Tsi tre, eye nàzɔ azɔli. Ebe sika kple klosalo ya mele ye si o. Petro yi ke nye apostoloa enɔ gblɔgblɔ na ŋutsua bena ɖe ebe menye nye ame gbãtɔ le to teƒe ya o lo, ame bubuwo to teƒe ya yewo ge ɖe eme vɔ ye woawo ya wotsɔ sika kple klosalo sɔ na wò. Gake sika kple klosalo, ega, enunɔamesi, akpɔtɔ awɔe bena nɔnɔme yi ke me nèlea la ganɔ la ganɔ dziwò. Vɔa ne mena wò abe ame bubuwo nene eye nu yi ke woatsɔ le na wò ye mesɔe na wò, mesɔ klosalo kple sika sɔ na wò, ega kpakple enunɔamesi sɔ na wò. Nenye be nu mawo ko mate ŋu ana wòa, nɔnɔme wò akpɔtɔ anɔ dziwò eye nàkpɔtɔ anɔ nenema. Naɖo li ɖe xɔ̃nye, nɔviŋutsu kple nɔvinyɔnu, naɖo li yi ke ega mate ŋu awɔ o. Naɖewo li yi ke klosalo mate ŋu ana o. Naɖewo li yi ke enunɔamesi alo hotsuikpɔkpɔ mate ŋu awɔe o. Naɖewo li yi ke gota ƒe nunɔamesiwo amewo ana wò eye woasɔe ƒu gbe ɖe dziwò, woasɔe ƒu gbe ɖe dziwò. Ega ma matrɔ wò dzi o ɖe. Ega ma mana wò ɖeɖekpɔkpɔ o ɖe. Ega ma ɖe mana wò nukunua o ɖe. Ega ma ɖe ma Kɔkɔ wò tso anyigba dzi ayi ɖe dziƒo ɖe. Eye ale Petro to nɛ bena ɖe, Kpɔ nye ya ɖe, enu yi wɔm ame kpɔtɔwo lia, me, e, e, fefe ma nye medza wɔe gba kpli wò o. Bena ɖe, nye ma asɔ, asɔ ade asi akpo me kɔa, aɖe nuɖe to kpɔa asɔ na wò be sika kple klosalo ya mele ye si o. Gake enu ɖe le ye si. Petro, nu, nu, leke le wɔ nya be nu ma le esi o? Ebe enu ɖe le esi. Nu ɖe, nu ke le esia ye nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋkɔ. Ebe nukɔ ɖe le esi. Ebe woŋlɔ ŋkɔnye ɖe agbegbalẽa me. Ebe tsɔtsɔke su asinye. Petro le gblɔ nɛ bena ɖe, be naɖe le asinye. Naɖe le asinye ye medzi be masɔ da ɖe agbewò me. Ebe xɔse le asinye. Meɖo xɔse le nukua dzi. Ebe dzixɔse xɔxɔ su asinye. Ebe agbe mavɔ su asinye to nukɔ ma dzi. Ebe ŋusẽ su asinye. Ebe atsɛkpakpa kple ŋusẽ su asinye. Ebe naɖe le asinye. Nusi le asinye, eya ya amli ma ye. Nenye be ame ɖe le ɖe gbeƒã xɔxɔ eye ye ŋutɔ xɔxɔa sue sia, enyɔ na ŋutɔ. Nenye be ame ɖe le ɖe gbeƒã agbe mavɔ eye ye ŋutɔ agbe mavɔ ma sue si ɖe, amli ma na ɖee wònye. Nenye be ame ɖe ele ɖe gbeƒã edzi ƒe kɔkɔenyenye, ele ɖe gbeƒã edzi ƒe dzadzɛnyenye eye ye ŋutɔ la to Aƒetɔa ƒe ŋkɔ mea, ye ŋutɔ wɔ numetoto ma, enyo na ŋutɔ. Edzi ƒe kɔkɔenyenye ma su esi eye Petro le gblɔ bena ɖe, ebe naɖe le asinye, ebe naɖe le asinye, ebe nukua le asinye, ebe nusia le asinye, ebe atsekpakpa le asinye le Yesu Kristo ƒe nukua dzi, Yesu Nazaretetɔ la ƒe ŋkɔ dzi. Minya, Petro, Petro egblɔe, egblɔ bena ɖe, Yesu tso Nazaret. Ɖewomahi Yesu wa enye kɔna, kɔna ɖe me tɔ ƒe Yesu. Eye Yesu ɖe ate ŋu anɔ kɔna ɖe dzi na wò. Ye Yesu, Yesu Kristo ɖe ate ŋu anɔ asiwò le teƒe ɖe yi ke ku eye wòfɔ ɖe tsitre. Vɔa Yesu yi ke nye Ɖela, Yesu yi ke nye ame yi ke xe fe le mía ta, ame yi ke tsɔ agbe mavɔ va na mí. Ebe Yesu Kristo, Nazaretetɔ la, ame yi ku le tawò eye wòfɔ ɖe tsitre. Eye Yesu Kristo, Nazaretetɔ la, ame yi ke nutete le esi bena wòatsɔ agbe wò eye wòatrɔ agbe wò le Yesu Kristo, Nazaretetɔ la ƒe nukua me, tsitre eye nàzɔ azɔli eye wòva eme. Mebe eye wòva eme. Mele gblɔ be ɖe eva eme la, ava eme na wò le zã sia me. Nu ka ŋuti o? Elabena Yesu Kristo ye nye eyama ke etsɔ yi va yi, egbe sɔ yi ɖe mavɔmavɔ. Nu ka ŋuti o? Elabena nukɔ ma, ŋusẽ le eme egbegbe abe ale yi ke ŋusẽ nɔ eme etsɔ yi ke va yi, eye nukɔ ma atrɔ agbe wò keŋkeŋkeŋkeŋ, eye nu matemi ɖe sia ɖe wola zu nutete le agbewò me. Kplibɔkplibɔ adzo le agbewò me, eye nu vɔ̃wo katã yi nèwɔ kpɔ la, wola lɔ wo katã dzo yi, eye agbe yeye, mebe agbe yeye kple ŋusẽ atso dziƒo age ɖe agbewò me tso zã sia me dzi gɔ̃ hã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ye nye nukua, ye nye nukua, ye nye nukua. Míeɖe gbeƒã ɖeɖekpɔkpɔ. ɖeɖekpɔkpɔ tso nukɔ ma dzi eye nukɔ ma ye sɔna xɔxɔ vana, nukɔ ma ye sɔna katutu vana, nukɔ ma ye sɔna dziƒo ƒe yayra kɔna ɖe míaƒe agbe me eye woakafu Aƒetɔa le zã sia me elabena nukɔ ma dza wɔ naɖe le agbewò me. Mebe nukɔ ma age ɖe agbewò me. Mina míakpɔ kpukpui adrelia le kpukpui adrelia me. Le kpukpui adrelia eye esi wòlé yeƒe nuɖusi la, Petro, nu ka ŋuti nèle nu ma wɔm ɖo? O, elabena menyae, elabena meyɔ Yesu ƒe ŋkɔ vɔ, eye nye ŋutɔ menyae bena Yesu ƒe ŋkɔa ele be wòatrɔ amea ƒe agbe, ŋutsu ya ƒe agbe, eye wòkɔkɔe ɖe dzi. Eye esi nèle teƒe ma, eye míeyɔ Yesu ƒe ŋkɔ, eye ame aɖe ma kplibɔ, nàdo asi ɖo ɖe amea, eye nàgblɔ nɛ bena ɖe, Nukɔa yi ke woyɔ le dziwò, do alɔ ɖo ɖe, eye nàkɔkɔe ɖe dzi. Ele atsitre la zɔ azɔli. Ame aɖe ma le gbɔwò, ye nuku gbã nɛ, eye le ehwenu gaƒoƒoa dzi míeyɔ Yesu ƒe ŋkɔ. Nukɔ ma ɖe aɖe nuku gbã na amea ɖa le woƒe agbe me. Sɔ do asi ɖa ne nàkpe ɖe wo ŋuti eye nàƒo nu ƒo na wo gblɔ be, Papa, Mama, ɖekakpuivi, ɖetugbuivi, ʋu ŋku la, elabe azɔ nàte ŋu akpɔ nu eye nàɖe, nàsɔ nane fia be nakpɔe ɖa. Nàkpɔ be nukunu ɖe aɖe eɖokui ɖe go fia le teƒe ma eye ame yiwo nu ɖe le woƒe ŋutilã me, dɔléle ɖe le woƒe ŋutilã me, gblɔe na wo ne ganye anyidɔ ye gɔ̃ hã ɖe. Yesu ƒe ŋkɔa, woyɔe vɔ eye Yesu ƒe ŋkɔa aɖe anyidɔ ma ɖa le woƒe agbe me eye edɔ madamada ma adzo ɖa le woƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye esi wòlé yeƒe nuɖusi la, ekɔe ɖe dzi eye enumake lo, eye enumake ame ɖe nedo ɣli ɖa be enumake. Nyati bubu ka woagate ŋu azã na enumake ɔ? Fifi lã kpatakpata, ziɖeka ziɖeka, ziɖeka le gaƒoƒo nenem gaƒoƒo ma ke dzi, ame bubuwo gblɔna bena, Mayi mava ne mava xɔe tsɔ. Ne le va ɖo tsɔa, ne wova ɖo tsɔa vɔa, woagagblɔ bena kɔ, ne nugba kea, magatrɔ va. Minya, ame yiwo woƒe nuƒoƒo ye nye be etsɔ, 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 etsɔ. Ye, ye ame, nya yi ke Farao gblɔ na Mose ma, Ebe, Ŋusẽ, ŋusẽ li bena ɖe akpakplɔ katã nadzo ɖa le edua me, ne woadzo, bena ɖe akpakplɔ magado nuƒo nɔ ke o. Eye Mose gblɔ be, Fifia, Mose, Farao gblɔe nam, gake ame nèle dzi bena ɖe akpakplɔwo nedzo le dua me o. Eye Farao gblɔ bena, Etsɔ. Eye amewo nɔna te wogblɔna be etsɔ mawɔe, etsɔ, etsɔ, etsɔ ma, etsɔ maxɔe se, etsɔ matrɔ dzi me, wobe etsɔ makpɔ ɖeɖe, wobe etsɔ, etsɔ, etsɔ. Woɖi, woɖi Farao, wò ya wò manye Farao ƒe ƒometɔ o. Nyea nye manye nɔvinyɔnu alo nɔviŋutsu na Farao. Ɖe mese nya gblɔe mase lea? Me, mebe ɖe nye, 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 nyemanɔ Farao ƒe tame ŋugbledede ma tɔgbe me o, gake ame nukunu ava eme na wò egbegbe enumake, gake ame xɔxɔa asu asiwò, gake ame ɖeɖekpɔkpɔa asu asiwò. Kristo va ɖo lo. Kristo va ɖo be wòatu ka wò. Kristo va ɖo bena wòatsɔe ake wò. Kristo va bena ɖe wòatrɔ wò agbe eye wòatrɔ agbewò yeyee. Eye enumake, enumake ekɔe ɖe dzi eye enumake ŋusẽ ɖo yeƒe afɔwo ƒe afɔkɔewo me. Kpukpui nyilia, kpukpui nyilia, kpukpui nyilia egblɔ na mí bena ŋkɔ eye wòtsi kpo. Eye wòtsi kpo hele tsitrenu, hele tsitrenu, eye wòzɔ azɔli, eye wòyi ɖe mawuxɔa me kpli wo le tsatsam hele du ƒum. Ma, mate ŋu awɔe sã o lo. Ele tsatsam hele du ƒum. Mate ŋu awɔe sã o la. Mate ŋu atsi kpo sã o la. Mate ŋu atsa sã o la. Mate ŋu aƒu du sã o. Eye wòle Mawu kafum. Mikpɔa? Aƒetɔa ƒe kafukafu age ɖe nuwò me so zã sia me dzi. Aƒetɔa asɔ alɔgbɔ nukoko ge ɖe agbewò me. Aƒetɔa atrɔ agbewò keŋkeŋkeŋ eye nu vɔ̃ ƒe teteɖeanyi le agbewò me ɖe, Aƒetɔa alɔ nu ma dzo eye wòakɔ katã ɖa le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nu vɔ̃ ƒe ɖiƒoƒo, nu vɔ̃ ƒe ɖiƒoame le agbewò me ɖe, Kristoe mazɔ gbɔna gbɔwò le zã sia me, eye alɔ ɖiƒoƒo mawo katã, alɔ agɔdzedzewo katã, nu vɔ̃wo katã, alɔ wo katã dzo ɖa le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋutsu aɖe. Woblɛ da ɖe sa ye la, etsi anyigba ye la, ŋusẽ ɖe blɛ da ɖe, ŋusẽ kpekpe ɖe, ŋusẽ ɖeke wu yeƒe ŋusẽa ye lée da ɖe sa. Vɔa esime woyɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa, ŋusẽ ma yi ke blɛ da ɖe anyigba, ŋusẽ ma yi ke lée da ɖe kluvinyenye me, ŋusẽ ma dzo le yeƒe agbe me. Nuvɔ̃ ƒe ŋusẽ agbã gudugudu le agbewò me so zã sia me dzi. Ne vo, vovo mee nènye. Nàkpɔ vovo so zã sia dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ kpukpui wuiadelia, kpukpui wuiadelia, eye yeƒe ŋkɔ la do ŋusẽ ame sia si kpɔm miele, eye mienya la, hena yeƒe ŋkɔ dzixɔse. Ne le xɔse le asiwò, eye nètsaka, nètsaka kpakple Yesu ƒe ŋkɔ, Kristo ƒe ŋkɔ, eye kakaɖedzi ma yi ke le mewò bena ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔ la akpɔ xɔxɔ, akpɔ dɔyɔyɔ, akpɔ katutu. Ame sia ame, ame sia ame si ayɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔ akpɔ tsɔtsɔke, akpɔ vovo, eye ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔ axɔ nukunu le ŋkɔ ma dzi. Eye yeƒe ŋkɔa dzi xɔse, Yesu ƒe ŋkɔa dzi xɔse ye na be ŋutsu ma ŋusẽ ɖo lãme nɛ. Ame aɖe le kpɔ mɔ be ŋusẽ ɖe nege ɖe yeƒe lãme. Mebe ame le kpɔ ame ɖe la, ele kpɔ mɔ be ŋusẽ ɖe neɖo ye me ne yeanye ame kako. Eye xɔse, xɔse yi ke woɖo le nukua dzi, xɔse yi ke woɖo le ame yi ke ku le Kalvari ƒe atisoga ŋuti, xɔse yi ke woɖo le ame yi ke tsɔ ye ŋutɔ ɖokui sɔ na eye etsi tre, eye etsi tre tso ame kukuwo dome. Kristoe fɔ ɖe tsitre la ƒe ŋkɔ, Kristoe ke ɖena ame, Kristoe ke yɔna dɔme ƒe ŋkɔ. Ŋkɔ ma ye wɔe be ame ma ŋusẽ ɖo eme, ame si kpɔm mie, ame si mienya eye miele kpɔm. Eye Dzixɔse si to eyama dzi la na lãmesesẽ. Dzixɔse si to eyama dzi la, ena lãmesesẽ. A Yesu ƒe ŋkɔa le nane na ge wò le zã sia me. Yesu ƒe ŋkɔa ene lãmesesẽ, lãmesesẽ blibo, lãmesesẽ blibo, ɖeɖekpɔkpɔ blibo, agbe mavɔ blibo, Lãmesesẽ blibo, Lãmesesẽ blibo sia le mí katã ƒe ŋkume ava eme na wò. Mina míakpɔ Dɔwɔwɔwo ta ene kpukpui wuievelia, Dɔwɔwɔwo ta ene, ta enelia kpukpui wuievelia. Ebe, Eye menye ame bubu aɖeke me xɔxɔ la le o, eye menye ame bubu aɖeke me ye lãmesesẽ blibo la le o, eye menye ame bubu aɖeke me ye xɔxɔple la le o, eye menye tsɔtsɔke, tsɔtsɔke mele nukɔ bubu aɖeke me o, eye vovokpɔkpɔ mele nukɔ bubu aɖeke me o, negbe Yesu ƒe ŋkɔ la ko. Yesu ƒe ŋkɔ, ame yi ke ku le tawò, ame yi ke kɔ yeƒe ʋu ɖe anyi le tawò, bena xɔxɔ nasu asiwò, dɔyɔyɔ nasu asiwò, bena gaɖeɖekpɔkpɔ nasu asiwò, eye le zã sia mea, egbɔna na wò. Elabena menye ame bubu aɖeke, menye ame bubu aɖeke me, me xɔxɔ la le, elabena nukɔ bubu aɖeke mele dziƒoa te si wona amegbetɔwo le esime wole be míakpɔ ɖeɖe alo le esime míakpɔ dɔyɔyɔ le alo esime be míakpɔ tsɔtsɔke le o. Ŋkɔ ma ye lo. Eye nenye be nève xɔ nukɔ ma dzi se ko, eye nèxɔ nukɔa dzi se ko, eye nèsɔ kakaɖedzi blibo, nèɖo dzi blibo ɖe nukɔ ma ŋuti, Le zã sia mea, aɖe wò. Le zã sia mea, ayɔ dɔ wò. Mebe zã sia mea, atu ka wò. Mebe le zã sia mea, atrɔ agbe wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina ne míava akpa tɔ̃lia, ɖoƒe tɔ̃lia, Ɖeɖekpɔkpɔ egbegbe, fifififi ƒe ɖeɖekpɔkpɔ egbegbe. Nu sia nu yi ke Yesu Kristo na tsã gbeɖegbeɖe, egale wɔm egbegbe, eye etsɔe va wò hwenu. Enu sia nu yi ke Yesu wɔ sã ɖe, ela wɔe le agbewò me egbe sia. Egbe, egbe ƒe ɖeɖekpɔkpɔ, katutu egbegbetɔ, dɔyɔyɔ egbegbetɔ. Dɔyɔyɔ yi ke asu asiwò, agbe ƒe agbɔsɔsɔ, agbe mavɔ asu asiwò egbe kple dzɔdzɔme yeye tso Kristo gbɔ. Dzɔdzɔme yeye, dzɔdzɔme yeye atso Kristo gbɔ ava na wò. Mebe dzɔdzɔme yeye tso Kristo gbɔ. Mina mikpɔ ŋutsu ma, ŋutsu ma yi ke ƒe nya gblɔm míenɔ le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tatɔ̃. Ŋutsu ma agbe yeye su esi, dzɔdzɔme yeye su esi, nutete yeye ge ɖe eme, ŋusẽ yeye ɖe ge ɖe eme, enu yi ke mewɔ kpɔ o na ƒe blane. Eƒe blanewo va yi mewɔe kpɔ gbeɖe o. Ƒe blanewo va yi mewɔe kpɔ o. Nutete su esi bena ete minya ame aɖewo li wogblɔna bena ɖe bena womate ŋu afia avu tsitsi avu yi ke tsi vɔa mate ŋu afiae ebe ebe yewo tsi wu ɖeɖekpɔkpɔ. Wogblɔna bena ɖe mese kpɔ o. Mese enu yi ke mese mese kpɔ o be ƒe blane ame ke kplibɔ kaka ƒe blane enye ame kplibɔ kplibɔ kaka sɔ yi wobena nu vɔ̃ la kaka ame le nu vɔ̃ kaka na ƒe blane egɔme bena ela wɔ nu vɔ̃ kaka sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me bena ame yi ke kpekpeɖeŋu mele esi o ŋutsu nyɔnu kaka ƒe blane le esi egɔme bena la nenema ko woanɔ kaka sɔ yi Kristo manɔ emea ate ŋu anyi nenema faa. Vɔa ne Kristo ya ge ɖe emea, kpakple Mawu la, nu sia nu le bɔbɔe ɖe. Amen wa ne ɖi sese ɖe mase. Ŋutsu ma ƒe blane enɔ esi eye enu yi ke mewɔ kpɔ kaka ƒe blane, agbe yeye. Ŋusẽ yeye yi ke mesu esi kpɔ kaka ƒe blane, eye agbe yeye, agbe mavɔ yeye yi ke mesu esi kpɔ gbeɖe kaka ƒe blane, eye lãmesesẽ blibo xɔxɔ ƒli yi ke mesu esi kaka ƒe blanea, esu esi gbe ma gbe. Medi be mava magblɔe na wò bena ne mate ŋu age ɖe gbɔwò le teƒe yi ke nèle, eye makpɔ wò ŋkume kple ŋkume, eye magblɔ na wò be enu yi ke mewɔ kpɔ gbeɖe o, ƒe blaene, ƒe blaetɔ̃, ƒe blaade, ƒe blaasieke le agbo me le zã sia me ava eme na wò. Egbegbe ƒe ɖeɖekpɔkpɔ kple dzɔdzɔme yeye tso Kristo gbɔ. Mina míakpɔ dɔwɔwɔ ta tɔ̃ kpukpui wuiasieke. Leke esia va na ame ɖo? Leke wòva eme ɖo? Enu ya le dzim, ele dzrom la, ɖeɖekpɔkpɔ ma ele dzrom la, agbe mavɔ ma ele dzrom la, agbe yeye ma ele dzrom la, Dziƒo ƒe agbe ma ele dzrom la, leke wòate ŋu ava eme na wò? Dɔwɔwɔwo ta tɔ̃ kpukpui wuiasiekelia, Eya ta mitrɔ le miaƒe dzi me, eye migbugbɔ, be woatutu miaƒe nu vɔ̃wo, bena ne gbɔɖemeɣi nava tso Aƒetɔ la ƒe ŋkume, gbɔɖemeɣi, gbɔɖemeɣi ava na wò tso Aƒetɔ la gbɔ le zã sia me. Gbugbɔwɔ yeye ƒe ɣeyiɣi ava na wò tso Aƒetɔ la ƒe ŋkume, eye wa asitɔtrɔ le ame ŋuti, trɔtrɔ age ɖe agbewò me tso Aƒetɔ la ƒe ŋkume. Ele, ele, ele di be yeakpɔ ame yi ke la gblɔ bena ɖe Aƒetɔ nye ya la, ele zɔ le mía dome. Ele zɔ, ele zɔ va li be Aƒetɔ, enu yi ke nyemete ŋu wɔ eƒe gbogbo yewo va yi, mm, me, me, agbe dzɔdzɔe le adzame, le gota, le amewo ƒe ŋkume, le teƒe sia teƒe ke mekpɔ ɖokuinye le, enu yi ke nyemete ŋu wɔ sã o, enu yi ke nyemete ŋu wɔ sã o, medzi be mawɔe so zã sia me dzi, eye gbɔɖemeyi, mele dzi be gbɔɖemeyiwo netso Aƒetɔ la ƒe ŋkume ava agbenye me le zã sia me. Ele gblɔ bena ɖe, ne be ema nye wò didi, ne ma, nenye be ema nye wò nyametsotso, nenye be ema nye mɔkpɔkpɔ yi ke le mewò, Ebe trɔ, trɔ dzime, trɔ dzime, egɔme ɖe, egɔme ɖe, trɔ megbe, trɔ megbe, eye nàtrɔ wò susu, eye ebe, ebe me, me, menɔ agbe alea sã, vɔa azɔ la metrɔ, eye edzinye atrɔ, nye susu atrɔ, eye emɔ yi ke mele sã la, matrɔe, eye masɔ nye nukuwo asɔ da ɖe Aƒetɔ la dzi, ame yi ke ate ŋu anam tsɔtsɔke, ate ŋu anam vovokpɔkpɔ, ate ŋu anam xɔxɔ, ate ŋu anam dɔ. dɔyɔyɔ, ate ŋu anam gaɖeɖe. Aƒetɔ, ebe, Mitrɔ, mitrɔ le miaƒe dzi me, eye migbugbɔ, eye migbugbɔ, eye ŋusẽ atso Kalvari, ŋusẽ atso atisoga gbɔ, eye wòage ɖe agbewò me, eye wòatrɔ agbewò tso zã sia me dzi gɔ̃ hã. Mebe zã sia me gɔ̃ hã ava eme na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mikpɔa? Enana ame dzɔdzɔ, dzɔdzɔme yeye, dzɔdzɔme yeye. Nèkpɔ, nèkpɔ ɖe? Xevi ƒe dzɔdzɔme ye wɔnɛ bena ŋkɔ ezrona. Akpa ƒe dzɔdzɔmea ye wɔnɛ be akpa la eƒuna tsi. Eye amegbetɔ ƒe dzɔdzɔme, nenye be dzɔdzɔme ma etrɔ eye etrɔ zu Kristo ƒe dzɔdzɔme, Kristo ƒe dzɔdzɔme ma awɔe be nànɔ agbe dzɔdzɔe, awɔe be nànɔ agbe dzɔdzɔe, awɔe bena nàwɔ nu dzɔdzɔe, awɔe bena ɖe nàzɔ, nànɔ agbe dzɔdzɔe eye nànɔ agbe ɖe mɔnu yi ke Kristo di be nànɔ agbe nu. Ema nye dzɔdzɔme yi ke asu asiwò le zã sia me. Fifi la, asu asiwò. Aƒetɔa atrɔ wò agbe. Aƒetɔa atrɔ wò agbe, agbe yeye, agbe le agbɔsɔsɔ me, dziƒo ƒe agbe, Kristo, Kristo ƒe agbe tɔgbe. Atsɔe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Petro ƒe agbalẽ velia ta tɔ̃. Maxlẽ kpukpui asiekelia, Petro ƒe agbalẽ velia ta tɔ̃ kpukpui asiekelia. Aƒetɔa ɖe, Aƒetɔa me, e, Aƒetɔ la meɖe wo le wɔwɔ blewu le yeƒe nugbedodoa dzi wɔwɔ me sigbe le si ame aɖewo buinɛ la o. Ele lala hafi egbɔ dzi ɖi blewu na mi kaka va na gaƒoƒo sia. Ele do dzi, ele do dzi, ele kpɔ mɔ na wò, elala kpɔ wò, ele lala esi melɔ̃ bena ame aɖeke natsrɔ̃ o. Mawu melɔ̃ bena ame aɖe natsrɔ̃ o. Nyematsrɔ̃ o. Gblɔe, gblɔe. Gblɔ be nye, nye, nyematsrɔ̃ o. Nyematsrɔ̃ o. Nyematsrɔ̃, nyematsrɔ̃ le nu vɔ̃ me kpɔ gbeɖe o. Nyematsrɔ̃ le nu vɔ̃ me o. Nyematsrɔ̃ le Satana ƒe alɔ me o. Nyematsrɔ̃ kple xixe sia o. Mawu mele lɔ̃. Mawu melɔ̃ be ame aɖe natsrɔ̃ o. Ke boŋ bena amewo katã, amewo katã, amewo katã le teƒe ma, amewo katã le lɔa me, amewo katã le togoa me, amewo katã le afi ma, be amewo katã natrɔ va dzimetɔtrɔ gbɔ la ŋuti. Dzimetɔtrɔ ƒe gaƒoƒoa neva, neva xɔxɔƒle gbɔ, neva tsɔtsɔke gbɔ, neva xɔxɔƒle gbɔ, neva vovokpɔkpɔ gbɔ, neva eye nèxɔe, ne, ne, nèxɔe atuu, agbe yeye kple dzɔdzɔme yeye tso Kristo gbɔ asu asiwò. Gbagbe ye ɖeɖekpɔkpɔ wa ava na wò. Gbe ka gbe ye tsɔtsɔke wa asu asiwò. Mebe hwe ka nu ye o, gbe ka gbe ye wò vovokpɔkpɔ asu asiwò, dɔyɔyɔ wa, gbe ka gbe ye o, ga ɖeɖekpɔkpɔ wa, ga, ga ka me wòava o, dziɖuɖu kpɔkpɔ wa, ga ka me wòava o, pipi la, fifi la, fifi la. Egbegbe ema ye ma gbɔna na wò. Egbɔna gbɔ vɔ. Nu yi kpɔtɔ be nàwɔa, ye nye be nàgblɔ be, Aƒetɔ, metrɔ tso nu vɔ̃nyewo me. Mexɔ Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se. Eye tsɔtsɔke ma, eye xɔxɔ ma, eye vovokpɔkpɔ ma, eye agbe yeye ma, eye dzɔdzɔme yeye ma asu asiwò le afi ke nèle fifi laa. Fi kae nèle o? Mebe afi ka ye nèle o? Nèle afi ma. Dziƒo le kpɔ wò le teƒe ma yi nèle. Kristo akpɔ wò le teƒe ma yi nèle. Eye yeƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽ yi ke sɔ na xɔxɔ ƒle vana ado go le teƒe ma yi nèle le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Bɔbɔ ta eye nàmia ŋku. Míabɔbɔ ta míamia ŋku. Wòle gblɔ be, Aƒetɔ, nyee nye ŋutsua, enyee nye nyɔnua. Mekpli bɔ la, mekpli bɔ, nye ŋutɔ agbenye mea, mekpli bɔ. O, naɖewo li ye ele dzrom be mawɔ. Medi be ɖe ma, ma, maƒo nuƒo dzɔdzɔe ɖe, manɔ agbe dzɔdzɔe, mawɔ nuteƒe, maɖi anukware, manye nyateƒetɔ, manye ame dzɔdzɔe, manɔ agbe dzɔdzɔe. O, susu nyui aɖewo le asinye la, gake nyemete ŋui o. Eye gaƒoƒo, nyamesoso ƒe gaƒoƒoa va ɖo azɔ. Eye Aƒetɔa le gblɔ bena ɖe nèle dzi ŋusẽ, nèle dzi ŋusẽ tso Kristo yi ke yi Kalvari, bena ŋusẽ ma nege ɖe ye me, eye ŋusẽ ma netrɔ yeƒe agbe egbe sia, egbe sia le gaƒoƒo sia dzi. Zi ɖeka, zi ɖeka enumake ava eme na wò. Bɔbɔ ta eye nàmia ŋku. Nèle dzi tsɔtsɔke ma. Nèle dzi vovokpɔkpɔ ma. Nèle dzi tɔtrɔ ma. Eye nèle dzi dzɔdzɔme yeye, Kristo ƒe dzɔdzɔme, bena wonetui ɖe mewò. Fi, afi ɖe kpekpe ke nèle, wò ya kɔ asi dzi ko, eye nàgblɔe kple dzi blibo be, Aƒetɔ, nye nye si, mele teƒe ya. Sɔleme subɔsubɔ meɖena ame o lo. Wò ŋutɔ nènyae bena ɖe tsɔtsɔke ma ehiã na wò, eye vovokpɔkpɔ ma ehiã na wò. Wò ŋutɔ nènyae bena ɖe ɖeɖekpɔkpɔ yi ke tsona Kristo gbɔ ehiã na wò. Kristo ɖeka pɛ koe nɛnɛ. Fi kae nèle o? Kɔ asi yi dzi eye nàgblɔ, Aƒetɔ, nye nye si loo, Yesu, nye nye si. Mehiãe. Mehiãe. Mele edzi ŋutɔ. Mele dzi, Yesu, mele xɔe, mexɔe se. Yesu, mewɔa tu na wò xɔxɔ, wò ɖeɖekpɔkpɔa le zã sia me. Kɔ asi ma yi dzi, kɔ asi yi dzi. Ne le kɔ asi yi dzi ɖe, taflatse tsi tre le teƒe yi ke nèle. Fi kae nèle o? Nàɖe ɖokuiwò fia le teƒe sia teƒe ke nèle. Nèle aƒea me ya? Nèle xɔa me le teƒe ma ya? Tsi tre. Ye ma, ye ma, Mawu ne yra wò. Wò yi ke le wɔ ma, Mawu ne yra wò. Mawu ne yra wò. Mawu ne yra wò le xɔa me. Mawu ne yra wò le teƒe ma nèle. Tsi tre le wò afɔ dzi ne èle edzi, ne edzro wò vevie ye nèle ebiam eye nèle edzi, nèle edzi, nèxɔe se eye nèxɔe bena ɖe tsɔtsɔke ma nèxɔe dzi se eye nètrɔ, nètrɔ, nètrɔ tso kplibɔkplibɔ gbɔgbɔmetɔ ƒe agbe ma me eye nègblɔ be, Aƒetɔ, nye nye si. Tsɔe kem, ke nu nàdo gbe ɖa kple dzi blibo. Gbedoɖa netso dzi me na wò. Gblɔe nɛ, gblɔe nɛ, gblɔe nɛ, gblɔ be, Aƒetɔ, tu kam. Yesu, nye ŋutɔ medze agbagba ɖe ɖokuinye si. Medze agbagba be manyo wu vɔ la, menyo o. Yesu lém fɔ. Yesu nam dzɔdzɔme yeye. Yesu sɔ wò dzɔdzɔme age ɖe menye eye nànam dzi kpakple gbɔgbɔ. Dzɔdzɔenyenye ƒe dzi, dzɔdzɔenyenye ƒe gbɔgbɔ, ale gbegbe be Aƒetɔ, manye tsɔtsɔke ɖeɖe ko o lo, vɔa nenye vovokpɔkpɔ tso nu vɔ̃ me, ale gbegbe bena mate ŋu anɔ agbe yeye. Aƒetɔ, mexɔe se. Eye esi nèxɔe sea, da akpe nɛ, da akpe nɛ, gblɔ be, Yesu, akpe na wò. Yesu, akpe na wò. Aƒetɔ, akpe na wò. Yesu, mexɔ nukɔwò dzi se, elabena nukɔ bubu aɖeke meli ke ate ŋu anam ɖeɖekpɔkpɔ o. Nukɔ bubu aɖeke meli anam ɖeɖekpɔkpɔ o. Nukɔwòa koe Yesu mexɔ nukɔwòa dzi se. Yesu mexɔe se, mexɔe se. Tɔnyee azɔ. Da akpe nɛ, da akpe nɛ. Yesu mate ŋu ado kpo nu o. Ebe ame sia ame, ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ la, woaxɔ nɛ. Mado gbe ɖa kpli wò azɔ. Fofo, míeda akpe na wò. Aƒetɔ Yesu, míede bubu wò ŋkɔ ŋuti. Míekafu wò. Wòe gblɔ be ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔa, woaxɔ nɛ. Ɖekakpui kple ɖetugbui tsitsiwo, wodo ɣli yɔ wò tso woƒe dzi blibo me. Medo gbe ɖa be tsɔe ke wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tsɔe ke wo eye nàna wo vovokpɔkpɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nàtrɔ woƒe agbewo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye Aƒetɔ medo gbe ɖa bena ŋusẽ, dzɔdzɔenyenye ƒe ŋusẽ nege ɖe wo dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me fifi laa. Ɖo kpe xɔxɔ sia dzi. Na be xɔxɔ ƒe dzidzɔkpɔkpɔ nege ɖe wo me. Dzɔdzɔenyenye, ɖeɖekpɔkpɔ nege ɖe wo dometɔ ɖe sia ɖe me fifi laa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò Aƒetɔ. Akpe na wò Aƒetɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Eva eme na wò. Wowɔe na wò. Kpɔtɔ nɔ tsitrenu. Kpɔtɔ nɔ tsitrenu. Ye nyametsotsoa yi ke nèwɔ esi wònye dzi blibo me nèwɔe tso eye didi vevie le mewò bena nàzɔ kple Yesu Kristo ta. Na Move ne around. míadze si wò Give them the slips. to esime nàŋlɔ ŋkɔwò kple kɔ yi ke me nèle kple fon nɔmba wòa, nàŋlɔe ɖo ɖa mí Please to write nɔmba siwo in mana wò fifi laa dzi. capital letters. Na nàŋlɔe Let nyuie our elabena nyametsotso yi ke nèwɔa, nyametsotso audience vevie ɖe wònye. online, Agbe ƒe Instagram, nyametsotsoe wònye. Facebook, Twitter, all Na míadze the si wò to fon nɔmba siawo dzi, audience online, 99 you check the phone number on the screen. 99 By the 36 grace of God, 75 just send 99 azi your vee particulars, eya ta your details, your 99 statistics, your name, 99 your 36 address, your phone 75 number. Mayɔe Send le ʋegbe all me bla asieke vɔ by asieke SMS to that bla number asieke vɔ on asieke your screen. bla etɔ̃ vɔ ade If you are watching bla adre vɔ or you are atɔ̃ listening on the alo radio, nàte ŋu do the agana mí same. míadze si wò to fon nɔmba velia yi ke magana That phone fifi laa dzi number will be 90 will be called so you can fill it, 27 fill your names and 34 everything about you and send by 87 SMS to that number. 90 The number 27 again you can find on the 34 screen, but it's plus 234 87 bla asieke 915 444 bla eve vɔ adre bla etɔ̃ vɔ ene 9263. bla enyi vɔ adre And Converts Rally bla asieke for those online audience bla eve vɔ we adre announced before the close of bla this etɔ̃ vɔ ene meeting. But for those bla enyi vɔ adre converts who are here Netsɔ agbo tonight, na Yesu. you'll be having lunch Wòtɔ hour ne with dzesi bena Christ Kristo tomorrow manɔ emea, at 3 nutete o'clock in ɖeke the meli o. afternoon. You had one Kristo manɔ today. emea, ne Thank kpli you for vɔsa, coming. Another ne one nye is coming kplibɔkplibɔtɔ le tomorrow, gbɔgbɔ me 3 eye ne gbɔ nɔnɔme oa, afternoon. le zã Lunch sia me eye hour nèwɔ nyametsotso be with Kristo Jesus nege ɖe eƒe Christ. agbe me eye nèkɔ asi dzi, nèdo Counselors, gbe ɖa thank kple you mí. very much. Na ne míadze si wò to Please go ahead fon nɔmba siawo dzi and nàŋlɔ let's nu kɔ o. finish it in time. Ekɔ yi me nèle, fon nɔmba oa, nàtsɔe ɖo ɖa mí ne míate ŋu akpe ɖe ŋutiwò. Fon Let's nɔmbawo meyɔ wo va yi vɔ, magatrɔ yɔ wo, bla asieke fill vɔ the slips. asieke, Ask them if bla they can asieke vɔ fill it. asieke, Give them bla asieke to vɔ fill asiekea teƒe evee. themselves. Nàŋlɔ bla asieke vɔ Those of asieke, us agatrɔ ŋlɔ online bla know asieke you vɔ are asieke, deciding. This is your aŋlɔ decision bla hour etɔ̃ vɔ now. ade, You've bla connected adre with vɔ atɔ̃, Christ, given your life to Jesus 99 Christ. Make it real 99 now 36 75 alo by 90 writing your name, your 27 address, and phone number, and SMS all this 34 to the phone number on your screen. 87 bla asieke, bla eve vɔ adre, bla etɔ̃ vɔ ene, bla enyi vɔ adre. Aƒetɔa neyra wò. If you are also watching Na ne online, míadze si wò. Nèle you can radioa also gbɔ click eye the nèle míaƒe link ŋkɔ sem, nèle there. míaƒe gbe sem, nèxɔ That Aƒetɔa link dzi will se take you to eye a nèsɔ dziwò page ku ɖe eŋuti where you blibo. can fill Ŋlɔ ŋkɔwò ɖo your ɖa mí to fon nɔmba siawo dzi ne information. míakpe ɖe Just eŋuti o. click the link there Ne wɔe vɔ ye and nèle then it will radioa take gbɔ, you nèle míaƒe to ŋkɔ the sem, page nàge ɖe where you fill gbedodoɖa in me. your Nɔvi, name. ge ɖe gbedodoɖa me. Ge ɖe Let no gbedodoɖa me. one go home yet. Vovokpɔkpɔ blibo to Kristo dzixɔse me. The miracle prayers Vovokpɔkpɔ blibo to will Yesu come Kristo dzixɔse me and there will be a ye nye flood ɖoɖoa of yi ke me miracles zɔm míele. tonight in Jesus' name. Do gbe ɖa. Make sure you got a Wosɔ miracle nusu here ɖe ƒe tonight nɔnɔme before you fia go mí home. le fiẽ sia. And make sure Nusu you ma wait ekplibɔ to hear the ye wòle testimonies ʋɔtrua and nu, to share ele your own ʋɔtrua nu testimony. eye amewo sɔna klosalo kple sika sɔna nɛ. All our bosses, transport Ye ko ya nya officers, vɔa klosalo kple sika mate don't ŋu atrɔ start yeƒe nɔnɔme o. loading Ge ɖe gbedodoɖa me. until the Ge ɖe end gbedodoɖa of me. Do gbe ɖa. everything. Yesu Don't wò koe load, ate ŋu awɔe nam. don't open the Yesu wò koe boxes atrɔ nye nɔnɔme. Yesu wò koe ate ŋu atrɔ until the vinyewo ƒe end agbe. of Yesu wò koe everything ate is ŋu asɔ done. nu yeye ɖe ge ɖe agbenye me. Yesu Thank you wò koe very ate much, ŋu asɔ counselors. dzɔdzɔme Please, yeye we ɖe have ge ɖe menye. Yesu wò few dzɔdzɔmea minutes tsɔe left. ge ɖe agbenye me. Those Do of gbe ɖa. us watching online Do gbe ɖa. on the social Fɔ ŋku media da ɖe Yesu dzi. platforms, Sɔ wò ŋkuwo do ɖo what you Yesu have been Kristo told to dzi. do. Nɔ There's a Yesu link kpɔm, nɔ also Yesu there. You kpɔm. can see Yesu wò that koe ate link. ŋu awɔe nam. Click that link. It Yesu takes wò you koe to a ate ŋu awɔe page nam. where you can fill Kɔdzitɔwo, in ɖɔkitɔwo dze your agbagba ʋuu gake womete ŋu wɔe o. Vɔa information, Yesu, your nàte profile. ŋu awɔ nane nam le zã ya me. Yesu, nye ŋkuwo le Let's dziwò. not forget Yesu, tomorrow, Yesu, all the nɔ, nɔ gbe converts dom of ɖa. Nɔvi, today nɔ gbe dom ɖa. and all the Xɔ Mawu dzi converts se of ne nànɔ gbe dom yesterday. ɖa. Mekafi On nɛ lo. ground here, Nàte you ŋu anɔ have kaka didiƒe le teƒe a ma. lunch Nàte ŋu anɔ hour with radioa gbɔ. Nàte Jesus ŋu anɔ teƒe sia Christ teƒe at ke nèle. 3 Yesu o'clock. akasi And for ŋutiwò that lunch elabena hour, ele Ekpɔ dziwò, ele nya, edze si wò nɔnɔme. Enya nu yi me tom nèle, enya xɔse ke le mewò. Vɔa to xɔse mee loo. To Yesu Kristo dzixɔse mee. To xɔse mee. Xɔ Yesu ƒe ŋkɔ dzi se, eye nànɔ gbea dom ɖa nɛ. Sɔ nɔnɔme wòasɔ nɔ ɖo eƒe ŋkume. Mekplibɔ, meka ƒe ke nèkplibɔ o. Amegbetɔwo gbɔ, ne Yesu mele eme o, ate ŋu agblɔ be ƒe blane ƒe dɔ ma, o ekpã vɔe, evɔ. Vɔa ne Yesu ge ɖe emea, naɖe ate ŋu atrɔ, naɖe atrɔ, agbe yeye ɖe age ɖe eme o. Do gbe ɖa, wò tsã nànɔ ɖaseɖilawo dome le fiẽ sia. Xɔ Aƒetɔ Yesu dzi se, xɔ Yesu dzi se. Metsi yayra ƒe nya ɖeke o. Xɔ Yesu dzi se. Xɔ Yesu Kristo dzi se. So you stay among the people. You help them to rise up, as I've been told. Mawu If ƒe they have amea been gblɔe na lame, mí, you help Ne le ame them ɖe to gbɔ open alo their ame ɖe eyes le and gbɔwò, see. ne, If ne they le have gbe been dom ɖa le ame blind, ɖe ta, you help them amea to check kpli their bɔ ears and ye check the ŋkue swelling gbã na and amea, check nɔnɔme ɖe le everything amea dzi and bring eye them woado out. gbe ɖa woayɔ Give Yesu ƒe glory to ŋkɔa ɖe. God. Wobe nuka ŋuti Petro do asi ɖo ɖa lé eƒe alɔ? Petro nya be yeyɔ ŋkɔ ɖe. Ye ŋusẽ ŋkɔ ma ye ma yɔe koa, ye ŋkɔa ma wɔ dɔ. Ne woyɔ Yesu ƒe ŋkɔa le zã sia mea, le ɖo la ɖe xɔse ƒe afɔ, ado asi ɖo ɖa akpe ɖe ame ɖe ŋuti. Amegã tsi tre, elabena nukɔ woyɔ Yesu ƒe ŋkɔa vɔ. Amegã ʋu ŋkua ne nàkpɔ nu, elabena Yesu ƒe ŋkɔa woyɔe vɔ, ŋkɔa ɖe gbe vɔ, woyɔ nukua vɔ. Ɛhɛ ye ma, ne le wu kpe ɖe ame ɖe ŋuti nenema le zã sia mea, Kafukafu age ɖe nuwò me. Kafukafu age ɖe amea ƒe nu me, elabena ŋutsu ma ge ɖe xɔa me, ele kafu Mawu. Wobe ele tsi kpo, ele tsa, ele kafu Mawu. Kafukafu ɖe la ge ɖe agbo me, age ɖe nuwò me, wò tsã la nɔ kafu Mawu. Yesue wɔe nɛ. Xɔ Yesu dzi se. Xɔ Yesu Kristo dzi se. Mawu dzi xɔse nenɔ asiwò. Mawu neyra wò. Wòe ke le gbea dom ɖa. Wòe ke le gbea dom ɖa. Ku kutri. Doe ɖa. Thank you very much. If you have your own slip in your hand still, you can wave it to us so the ushers might see. Look at those who are Nɔ waving their own gbedodoɖa dzi, hands nɔ up. gbedodoɖa dzi. Dziƒo le kpɔ o, Yesu le kpɔ o, le afii nèle. Nɔ yɔe, xɔ eƒe ŋkɔ dzi se. Xɔ nukua dzi se. Menye nukɔ bubu aɖeke me ye xɔxɔa le o lo. Elabena womena nukɔ bubu aɖeke le amegbetɔwo dome si ke dzi míato ate ŋu akpɔ xɔxɔ, si ke dzi míate ŋu ato akpɔ dɔyɔyɔ. Nukɔ bubu aɖeke meli ke wona o, negbe Yesu ƒe ŋkɔa koe. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ. Nukɔ bubu aɖeke meli yi ke wona le amegbetɔwo dome yi ke dzi míate ŋu ato akpɔ ŋutifafa o. Aƒea me lé dzo. Akpata lé dzo. Yesu koe ate ŋu asɔ ŋutifafa va teƒe ma. Yesu Kristo ye koe atsi zo ma. Yesu Kristo ye nye ŋkɔ ɖeka pɛ yi ke wona le amegbetɔwo dome. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Nɔ gbedodoɖa me. Nɔ gbedodoɖa me. Mègaŋlɔ be o, ne le kɔ agbo na Yesu Kristo le zã sia me to Mawu ƒe amea ƒe Mawunyagbɔgblɔ megbea, ŋlɔ nu kɔ ɖo ɖa to fon nɔmba yi ko míena va yi fifi laa dzi, ale bena gbedodoɖawo agayi edzi asɔ kpe ɖe ŋutiwò eye nufiame asu asiwò bena nàte ŋu ali ke le xɔsea me. Fon nɔmbawo, 99 99 36 75, blaasieke vɔ asieke, blaasieke vɔ asieke, Let's look at those of blatɔ̃ us vɔ who ade, are at the back blaadre vɔ there. atɔ̃. We're checking you up. We want to know if you are finished quickly now because the man of God, our Father in the Lord, Zã is ɖea, Mawu ƒe ready. amea dza trɔ va. Mawu ƒe amea dza trɔ va ava kplɔ And mí get ready ado to get gbe ɖa le something mía ta. tonight. Say amen. Amen. This is the second night, Egbe nyi zã velia and we are moving upward. eye ŋkɔ yime míele. Upward. Ŋkɔ míele yi ŋkɔ ye. So let's look at if you're finished, our supervisors, can you wave? Mawu here ƒe amea at me gbɔna, to show egbɔna, that dza you're trɔ va finished? zi velia God va bless do you. gbe ɖa. Now close your eyes and get ready for the miracles that you need. This is your time. This is the hour. Egbe that nye you've been azãwo gbe, waiting for. egbe nye wò gaƒoƒo. Gaƒoƒo nèle mɔ kpɔm na teƒe didia, egbee gaƒoƒoa va ɖo vɔ. Praise the Lord. Kafukafu na Aƒetɔa. Everyone I said, Mebe praise the kafukafu Lord. na Aƒetɔa. The time for your healing. Wò dɔyɔyɔ ƒe gaƒoƒo. Time for your deliverance. Wò gaɖeɖe ƒe gaƒoƒo. Time for your miracle. Wò nukunu ƒe gaƒoƒo. Ɖe ne ɖo ŋku ŋutsu ma dzia? Mikpɔe ɖa, mikpɔe ɖa, Dɔwɔwɔwo ta tɔ̃, kpukpui adrelia, eye esi le kpukpui adrelia me egblɔ bena, eye esi Dɔwɔwɔwo ta tɔ̃, eye esi wòlé yeƒe nuɖusi la, ekɔe ɖe dzi, eye enumake, eye enumake. Gbekagbe nukunu wòadza va eme na wò? Enumake, enumake, nenem gaƒoƒo ma ke dzi. Gbekagbe dɔyɔyɔ wòadza va o? Gblɔe, gblɔe be enumake, enumake ŋusẽ ɖo yeƒe afɔ kple eƒe afɔkɔwo me. Ŋusẽ dza ɖo lãmewo me. Dɔléle ma, meka ŋkɔ yi ke woyɔnɛ o. Meka ale yi ke woyɔe Le yi ke wògblẽna nu le amegbetɔ dome, meka le yi ke wòwɔna le amegbetɔ ƒe agbe ŋuti o. Aƒetɔa ƒe dɔyɔyɔ, Aƒetɔa ƒe gaɖeɖe ye ma gbɔna gbewò dzi fifi laa. Ne le se míegblɔ amen mamlɛtɔa, nàdi kpɔ, nàdo ɖokuiwò kpɔ, nàkpɔ bena nukunue nàkpɔ, dɔléle teƒea, dɔyɔyɔe nàkpɔ eye Ame kpeɖeŋutɔ ɖe le axawò dzia? Ame ɖe tsɔ gbɔwòa? Nèle ame ɖe gbɔ, ŋku gbã na amea, amea kplibɔ, nàdo asi ɖa nàkpe ɖe amea ŋuti. Ame yiwo to ku na wo ye a wonye mumuni ɖe, do wo kpɔ alo nutete ɖe le ŋutilãwò me sã ɖe, nàdo ɖokuiwò kpɔ, nàdo ɖokuiwò kpɔ, nukunu ava ɖo na wò. Nèle mɔ kpɔm na nukunu hafi ka nèle o, kɔ asi yi dzi, kɔ asi yi dzi. Egbɔna, eyi nèkɔ asi yi dzia, edze mɔ gbɔna na wò zi ɖeka zi ɖeka ye. Enumake, Fofo, míeva gbɔwò azɔ. Míexɔe se be wòe nye Mawu wɔla eye nègblɔ be, Ɖe nèbia mí se be ɖe nane li ke kpe na ya kpea? Naneke meli ke kpe na wò o. Eye esi míexɔe se ta, nu sia nu le bɔbɔe ɖe na ame sia ame ke xɔe se. Eye eya ta, Aƒetɔ, medo gbe ɖa be wò dɔyɔyɔ, be wò nukunu, wò gaɖeɖe neva ame sia ame dzi pipi laa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kristo, wò ŋkɔ, e, e, wodoe ɖe dzi bobobobobo. Wò ŋkɔ, eƒo ŋkɔwo katã ta. Ŋkɔ wa eƒo kansɛ ta, eƒo abi le dɔme ta, ebu, eƒo tokuku ta, eƒo e, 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 dzi, dzimeƒu glɔ̃name alo kplibɔkplibɔ. Yesu, wò ŋkɔ, eƒo nukɔ, ŋkɔ ɖe kpekpe ta. Nukɔ wa elolo wu nukɔ ɖe kpekpe eye medo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ ma yi ke nukɔ ɖeke mesɔ gba kpli o. Nukɔ ma dzi ye medo gbe ɖa le bena le Yesu ƒe ŋkɔ dzi yɔ dɔ wò dukɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nukugbagba dzo kplibɔkplibɔ nedzo ɖa le afi ma. Yɔmekpe ma nedzo le teƒe ma. Cancer xɔ dɔyɔyɔ fifi laa. Susu me ƒe kuxi ma xɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, tso woƒe ta dzi kaka sɔ yi ɖe woƒe afɔ gɔme. Na be wò nukunu nege ɖe ame sia ame ƒe agbe me fifi laa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wò ŋkɔ eyɔna dɔ. Yesu, wò ŋkɔ ye ɖena ga. Yesu, wò ŋkɔ ye wɔna amlima. Ɖo kpe wò nukunuwo, wò amlimawo dzi le agbe sia agbe me fifi laa. Ɖo kpe edzi, Aƒetɔ, le ame sia ame ƒe agbe me. le nye mia me, sɔ yi ɖe nye nuɖusi me, le nukɔ le teƒe ya, kaka sɔ yi ɖe megbe dome ɖaa. Ame yiwo le radioa gbɔ, ame yiwo le se míaƒe ŋkɔ le kame, ame yiwo le radio gbɔ, ame yiwo le tele ŋgɔ, le teƒe sia teƒe, nukunu ƒe kpeɖodzinu nege ɖe agbe sia agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míede akpe na wò Aƒetɔ elabena míenyae be eva eme vɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ me medo gbe ɖa le. Amen. Quietness, don't go home. Migakpɔ dzo o. Míanɔ anyi kpoo do ɖokuiwò kpɔ azɔ. Mègaʋlã, mègakpɔ wɔ zi, mègakpɔ yi afi ɖe ŋu. Nɔ anyi kpoo do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Nu kae mate ŋu awɔ sã o? Wɔe kpɔ, wɔe. Ʋu ŋku ne nàkpɔ nu. Ne ŋkue gbã na wò tsã, ʋu ŋku ne nàkpɔ nu. Ɛhɛ, afɔwoa, ʋuʋui kpɔ, ʋuʋui kpɔ. Zɔ, zɔ. Ne be nèkpli bɔ tsã ya, tsi tre ne nàzɔ. Vevesese ɖe kpekpe, vevesese ɖe kpekpe nɔ lãme na wò sã ya. Nu ka ke wònye o, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Wobe e, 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 eʋu kame tutu ƒe dɔ ya, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, dɔyɔyɔ. Dɔyɔyɔ gbedada ye mava ɖo na wò. Do ɖokuiwò kpɔ. Mido wo kpɔ. Mido wo kpɔ. Mido wo kpɔ. Ame aɖeke mekpɔ dzo yi aƒeme o loo. Ame ɖeke megakpɔ dzo yi aƒeme o. The buses will not carry anyone now. Ekpo ma le dzime na wòa, magaɖo nu ma ke o. Vehicles Magasɔ will nu not ma ke o. move now until the Eʋuwo end of the megakpɔ dzo o testimony. We are kakaba na listening, esime we are waiting now. ɖaseɖiɖiwo Check awe nu. it. Do ɖokuiwò kpɔ. Check it. Do ɖokuiwò kpɔ. Amen. Amen. Check it now. Do kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Check it now. Your Do eyes. ɖokuiwò kpɔ. The swelling. Enutete Private part. le Check teƒe ɖe na wò everything. ya, do nu ɖe You sia ɖe see the kpɔ. Lord has healed Nàkpɔ you. be Aƒetɔa yɔ dɔ Because na the wò. power has been Elabena released. yeƒe ŋusẽa wotu Now kae kɔ begin ɖe to vɔ. come Wotu kae. forward. Fifia ehiã bena Begin ɖe to come forward nàsɔ as soon as ɖaseɖiɖi you wòaɖo ɖa. see that the Eye Lord nève has kpɔe touched koa, you nèkpɔ be and healing Aƒetɔa has ka asi taken ye ŋuti place eye and you can dɔyɔyɔa ye ma prove va it. eme na wò eye Begin to nàte ŋu come out. aɖo kpe dzia, Ushers, nàsɔe help ɖo ɖa us mí, bring them nàna mía out. mía wò ɖaseɖiɖi. Clap for Jesus. Ƒo asikpe na Yesu. I say clap for Mebe ƒo asikpe Jesus. na Yesu. I say clap for Mebe ƒo asikpe Jesus. na Yesu. Put your hands together for Jesus. Ƒo asikpe na Yesu. Amen. Amen. Now check it. Azɔ do ɖokuiwò kpɔ, do Check it ɖokuiwò and kpɔ, start do coming ɖokuiwò out. kpɔ. Counselors, ushers, bring them out now. Bring them out now. Don't go home at Sɔ all. ɖaseɖiɖi wòaɖo ɖa, But begin mègaŋlɔe to be o. check Sɔ yourselves ɖaseɖiɖi wòaɖo ɖa mí because the miracles are there to already. 99 Stretch your legs, 99 check the pains, bend 36 down, 75. rise up, stretch your hands, stretch your legs, Do wò afɔa and kpɔ, see the do Lord ɖokuiwò kpɔ, has touched you. nàkpɔ Aƒetɔa ka asi Then ŋuti o. start coming out and give God the glory. We are waiting for Sɔ you. ɖaseɖiɖi wòaɖo ɖa. Yes, far up there, we are waiting for you. Míele lalawòm. At the center, we are waiting for you. At the back, we are waiting for you. Far end, we are waiting for you here. Ushers, bring them out. Counselors, bring them out. Mikplɔ wo, mi- Protocol misɔ officers, ɖaseɖiɖiawo ɖo bring ɖa. them out. Ɖaseɖiɖiwo Quickly, quickly, quickly now. kabakaba. They're clapping there. It's happening there. Yema, It ele is dzɔ le happening aƒe ɖe me there. ɖa. Yema, Put yema, your yema, hands yema, together for yema, Jesus. ele dzɔ le It afi is ɖe ɖa. Ele happening dzɔ le there. dɔwɔƒe ɖa. Ele dzɔ le ʋu ɖe It me. is Ele happening dzɔ. down Yema, there. yema, nukunua yema. Amen. Amen. I tell you, it's happening also Mebe in your eva own me na wò. body. If you will only check, our God is not Do discriminatory ɖokuiwò at kpɔ. all. Our God is not partial. What Míaƒe has done for Mawua, them, He's also enu yi doing ke for you wòwɔe as na ame well. ɖea, ewɔ na ame ɖe ɖa, ele wɔe, It's ele wɔe happening na wò tsã. there. Mekpɔ na Keep ame on ŋkume o. clapping. Metsa na amewo mea Keep bena on ɖe giving the mawɔe na Lord ame just yawo, the aɖe asi le ame praise yawo ŋuti. Ao, and ewɔe bring them nena ame sia out. ame. Mawu Bring them ewɔe na out. wò. Yema, sɔ Quickly, ɖaseɖiɖi wòaɖo quickly, ɖa, bring sɔe them ɖo ɖa, out. sɔe ɖo ɖa. Megalala o. Sɔ Ushers, ɖaseɖiɖi help wòaɖo ɖa. us. Nàte ŋu awɔ video WhatsApp, nàsɔe ɖo ɖa mí. Counselors, Nàte ŋu protocol aŋlɔe, nàsɔe officers, ɖo ɖa. Sɔ bring them ɖaseɖiɖi out wòaɖo ɖa quickly, mí. quickly Yema, now. We yema, are wɔe waiting to hear. kabakaba to blasieke vɔ asieke, God bless you. Bring them blasieke out. vɔ asieke, blatɔ̃ vɔ Check ade, it. bladre vɔ Rise. atɔ̃, The 99 teƒe nose, eve, the swelling, the blatɔ̃ vɔ ade, pains, the pain of bladre ulcer. vɔ atɔ̃, Ulcer is gone. 99, 99, I tell you, 36, ulcer is gone. 75. Mebe I abi tell you, le aches dɔme and ma pains edzo, are gone. vevesese ma edzo, After that dɔmeɖuame prayer, ma edzo. no disease in our bodies Le anymore. gbedodoɖa megbea, Check it. dɔléle megale míaƒe ŋutilãme ke o. Keep on clapping, keep Do on ɖokuiwò clapping kpɔ, there. do ɖokuiwò It's kpɔ, happening there. do ɖokuiwò kpɔ. It is happening there. Ema, yema, Look ele at dzɔ the le afi ɖe crutch. ɖa vɔ. Look Mikpɔ. at the stick raised up, the Aha. walking stick. Gbekiawoe ma wokɔ yi dzi, Put atsi yi your ke wosɔ hands zɔna together azɔlia. for Jesus. Ye ma wokɔ yi Can dzi. you see the walking stick there? Mikpɔa, Can you yema, see what the Lord mikpɔa, has done? ne kpɔ nu yi aƒetɔa wɔa, ne kpɔ nu yi Bring aƒetɔa them wɔa, out, bring them ewɔe na wò out, tsã, bring them ewɔe na wò out. tsã. Sɔ ɖaseɖiɖi wòa ɖo ɖa mí to 90 27 34 87. Magayɔe 90 27 34 87. Mègakpɔ ti nua o, mègakpɔ ti o. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Mawu te ŋu wɔa nu sia nu. Mawu ye wɔna nu sia nu. Woyɔ ŋkɔa vɔ, woyɔ Yesu ƒe ŋkɔa vɔ, woyɔ nukɔa vɔ. Ye wò ŋutɔ tsã nèxɔe dzi se. Wò ŋutɔ tsã nèɖo xɔse le edzi, woyɔe xɔse wòava tsaka gba kple ŋkɔa ƒe ŋusẽ. Ye ma nukunua ge ɖe agbo me. Nukunua ma va na wò. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Mèganɔ anyi kpoo da ɖe o, mèganɔ anyi zã da ɖe o. Tsi te, do ɖokuiwò kpɔ, zɔ kpɔ, tsi kpo kpɔ. Ehe, ye ma, ye ma. Sɔ ɖaseɖiɖi wòa ɖo ɖa, sɔ ɖaseɖiɖi wòa ɖo ɖa to 99 99 36 75 99 99 36 75. Keep on clapping, the Lord has touched him. What Do about ɖokuiwò you kpɔ, now? do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Amen. See them coming out. See them coming out Do there. ɖokuiwò kpɔ. You see them coming Do ɖokuiwò out. kpɔ ne kpɔ. Amewo do, amewo le do ŋutɔ. Ƒo asi kpe na Yesu. Eya nye dutoƒomɔnyakaka yi ke le va me le xexea keke me. Xexea kple godome ele dzɔ le eye amewo le xexea ƒe teƒe vovovowo. Mawu le ka asi wo ŋuti. Aƒetɔa le yɔ dɔ, ele da gbe le amewo ŋuti. Yesu ƒe ŋkɔa metrɔna o. Ale yi wole tsɔe va yi nenema ke wòle egbe sɔe ɖe mavɔmavɔ me. Another one is coming. Others are coming. Check your own. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Kpe ɖe ame ma ŋuti, kpe ɖe ɖevi ma ŋuti le fɔ. Kɔkɔe le kekevi ma me. Zɔ kpɔ, evi zɔ kpɔ, tsi te. Ɛhɛ, ye ma, ele kɔdzi ƒe aba dzi. To ne be ne tsi te, Mawu ƒe nya ya, Mawu ƒe amea, edo gbe ɖa vɔ, woyɔ Yesu ƒe ŋkɔ vɔ. Yesu ƒe ŋkɔa woyɔe vɔ. Xɔse le asiwòa, esɔ nukunua vɛ na vɔ. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Wòtsa ɖaseɖiɖi ɖe le asiwò. Ɖaseɖiɖi ɖe le asiwò. Sɔe ɖo ɖa, sɔ ɖaseɖiɖia ɖo ɖa mí to 90 27 34 87 blaasieke, blaeve-vɔ-adre, blaetɔ̃-vɔ-ene, blaenyi-vɔ-adre, alo blaasieke-vɔ-asieke, blaasieke-vɔ-asieke, blaetɔ̃-vɔ-ade, blaadre-vɔ-atɔ̃. Gbɔgbɔ kɔkɔe le ɖe zɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe le ɖe zɔ, ele ɖe zɔ, ele ɖe zɔ, ele ɖe zɔ. Mawu ƒe gbɔgbɔ le ɖe zɔ, ele ɖi sa le aƒewo me, le lua me, ele ɖi sa le aƒewo me. Mawu ƒe gbɔgbɔ le sa agba. Mawu ƒe gbɔgbɔ le da gbe le amewo ŋuti, ele wɔ nukunuwo fi sia fi, le teƒe sia teƒe, ele wɔe le agbo me. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, nàtsɔ ɖaseɖiɖia ɖo ɖa, nàsɔ nu tsi kɔkɔe na Mawu, nàsɔ nu tsi kɔkɔe na Mawu. Mègagblɔ be, Manɔ te kpɔ ŋkeke ɖewo gbɔ kafi ao. Ne le do ɖokuiwò kpɔ nènya bena ɖe ale nua le sa, nua megale nenem o. Nàsɔ ɖaseɖiɖi ɖo ɖa, nàsɔ ŋutikɔkɔe na Mawu. Ne wò tsã nàɖi ɖase. Do ɣli le aƒea me be, Amen! Gba do ɣli sesẽ be, Amen! I think we have a lot of people outside here now, and our counselors are still interviewing them. Our medical personnel are there still interviewing them. But those of us who are still in the crowd, we can check ourselves now. Those of us online, Facebook, Instagram, Twitter, Do YouTube, ɖokuiwò all kpɔ. the social media platforms. Fi sia Begin fi to ke check nèle le míaƒe yourselves gbe too. sem, do And ɖokuiwò if you are kpɔ. in the comfort of your house, check yourself Do also. ɖokuiwò kpɔ. The power has been released Mawu ƒe ŋusẽa across the wotu globe. kae vɔ. And wherever the voice of God's servant has reached, a miracle is taking place right now in those places. Teƒe sia teƒe yi ke míaƒe gbe le de, nukunua va eme le teƒe ma, Mawu mate ŋu aka aʋatso o. Mawu mate ŋu aka aʋatso o. Do ɖokuiwò kpɔ. And as you are settling them, our counselors Can start bringing them, please. Let's start from the striking ones. Arrange them according to the order of how striking they are. All of us who are patient tonight to hear the testimonies, God will add more miracles to you. Míele lala kpɔ wò ɖaseɖiɖi. Say another amen. If you can wait, look at all those buses. They are not going anywhere until you are ready. And if you can wait till the end, additional miracles will be added to you. You will see. Ne nàte ŋu alala kaka se ɖe nuwuwua, nukunu akpe nukunu na wò. Gblɔ be amen. Ɖe sia ɖe gblɔ be fifi laa. Ɖe míate ŋu ase ɖaseɖiɖiwo azɔa? We are waiting for you. Míele lala kpɔ mi. Sɔ ɖaseɖiɖi wòa ɖo ɖa. People are here plenty, but we are waiting for you Ɖaseɖiɖi sɔe ɖo ɖa mi. to Sɔe ɖo join ɖa. them as you To see that the Lord has healed you. Come out, 99 join the people, 2 fois 99 and put the devil to shame forever 36 in your 75 life. Praise the Lord. Kafukafu na Aƒetɔa. I'm Dr. Adewale Badru. I'm a medical consultant. Ebe yenye dɔkitɔ And I want to call kɔdzi on wɔna the dɔ le. first testifier, Yedzi be yeayɔ ɖaseɖila Pastor gbãtɔ. Afrik Igoli from Lagos. Afri Igolos so Pastor Lagos. Afrik Igoli Pastor had Agulia. heart failure. Let's be seated. Complicated by decompensated heart failure. Edzi. And when I look at his echocardiography results, it was really, really bad. Eye ne And as a míekpɔ matter of yeƒe fact, he told me that they were already planning him for surgery. dodokpɔ yi ke wowɔ nɛ le kɔdzi, His saturation has dropped. wodo yeƒe dziakpɔa His ejection menyo. fraction is so low that that cannot sustain active life. But at the prayer of the man of God, Va ale si me Mawu ƒe amea at do the gbe prayer ɖa, of the man of le Mawu God, ƒe amea ƒe gbedodoɖa all these megbea, things were reversed. enumɔ katã wotrɔ. And Pastor Afrik Eye Igoli Pastor is Afrik standing beside me Igoli tonight to testify of the goodness eva of the be Lord. wòaɖi ɖase Let's sɔ give ku a ɖe round Mawu of ƒe applause unto dɔmenyonyo ŋuti. Jesus. And let's Kwasi sit down, kpe na please. Yesu, We may be kwasi kpe seated na Yesu. now. Praise the Lord. Kafukafu na Aƒetɔa. I said, Praise the Lord. My name is Pastor Afrik Igoli from Old Lagos Island, Aja Group, Abraham Adesanya District, Lagos State, Nigeria. About 6 months ago, I discovered that I had a lot of inconveniences in my system, in my body. So I thought it was malaria. Mexɔe But that se is be the only sickness I knew atike about tsie that usually eye you know, dziedzia I will experience. So I mewɔna went for numetoto treatment sia and the eye thing went. I got relief. meva do But ɖokuinye after some kpɔ months, be mayɔ I dɔ discovered makpɔ that I dɔyɔyɔ. could not breathe well. I Ke was restless. meva You kpɔ know, it bena was so tough to the nu situation sẽ that megale nunye they o. rushed me to the hospital. From Eye there, the last hospital where I found myself, wokplɔm yi I kɔdzi was eye told kɔdzi that mamlɛa I si ke had mekpɔ heart failure. And ɖokuinye actually, le it's two la, pastors that rushed me to that hospital. So I said it's better they should hear this thing from the doctor. wokpɔ bena It's too heavy for me to say, tell people that I had heart failure. So that was how I was admitted. Then, by the grace of God, I was in that condition, lying down in the hospital. I have to, if I want to go to toilet, I will do everything there. But as God will have it, on the 31st of December last year, around about some minutes past 7, I received a call from my group pastor that the GS wants to pray for me. Praise the Lord. And he prayed for me. Eye mekpɔ The be following morning, nye because now my eʋu heart rate was eʋua about, me you know, 136, 134. So ede the nyuie o. pressure was Eye so nye high ŋutɔ me that pasɔa I na could be not even woyɔ control myself to kplɔla talk to gã na be people. woado In gbe ɖa fact, ɖe my tanye. speech, everything was almost gone. But as God will have it, after that Eye prayer le on the gbedoɖa 31st megbea, night, About some minutes past 7, the following morning. Le You know, I was ŋdikaŋi, connected to wodo gbe ɖe computer, ta le so zã I me. look at the Le computer. ŋdikaŋi la, ke The mekpɔ heart rate that was around 136, fluctuating to 134, mɔ eventually got mɔkpɔ to nua dzi la, 87. Praise nye the ʋu Lord. si ke ɖiɖi, So eɖiɖi the la, doctors came, etrɔ va the doctors came, nɔnɔme and nyuietɔa me eye the nurses ɖɔkita came, va and they eye looked at it that ɖɔkitaviwo va something eye has taken wokpɔ place. And they wokpɔe bena said nane dzɔ something has taken place. eye We have wogblɔ to be be nane careful. dzɔ But let's watch the situation. eye wogblɔ And as be they continued míado to wo watch, kpɔ they discovered that, you esime know, ke wodo ŋkpɔ vɔa everything wokpɔe bena has, nu you know, sia nu reduced nu to normal. sia nu le nye And there's lãme nothing that they could blibo do katã la than to wotrɔ discharge me. va Praise the woƒe Lord. nɔƒe Praise the miakafu Lord. aƒetɔa elabe This is Mawue wɔe miracle. woakafu Praise the aƒetɔ Lord. esia nye The heart, the failing nukunu heart, the decompensated heart has been restored back to eye normal by edzi Jesus eʋu si through ke the prayer mede of the man of le God. ʋukawo me o This la is testifier. mele sasram o la wotrɔ va wo nɔƒe nu sia nu trɔ The va next enɔƒe testifier eye ɖaseɖila bubu has been suffering from what we call in medical parlance as carpal tunnel syndrome. That is when your some part of your fingers will be becoming numb, and you may not be able to ame feel even if sia they begin to use pin to ele prick dɔ you, ale lém and you will not be able to ye nye use be that hand because yeƒe of some nerve asiwo la that is being megate le compressed vuvlum nyuie o structurally. yeƒe And the only asiwo solution megate to le solving vuvlum that nyuie o problem most times is to relieve that eye compression through surgery. But ne the woate testifier ŋu tonight akpɔ ɖoŋtsi received na miracle because dɔléle sia nye the bena tunnel woawɔ dɔ syndrome na is nenema amea released. bena Life is back eʋua to wòate that nɔ hand right now. sasram Please, can le you eƒe share your ʋuka me testimony? be wòate nɔ Praise yeƒe the alɔviwo Lord. me be yeƒe alɔviwo My wòate name gbɔ is va agbe Bose. I live in woakafu South aƒetɔ nye Northwest ŋkɔe Region. nye I've been suffering Gbɔsem from carpal tunnel syndrome. I will be having numbness. My fingers will be eye divided into nye two. I will having numbness in the asiwo la fingers, fingers. mete le My dɔ wɔm fingers nye will be alɔvi pain for veawo almost a year now. kpɔtsia And ve sometimes it's alɔvi difficult kpɔtsia to write. vewo la When I mete le in dɔ the wɔm night, nyuie o the numbness will be so bad. I eye will wake up as if the two fingers are no ne more there. mefɔ la Even the- on ele si bena other nye side, on the two alɔvi sides of eve the hand. mamlɛwo la I googled it. I womegale went to the nye orthopedic surgeon. He said I should know now that alɔtsinu ene megale it will eteƒe only be ene released by a surgery. So I said any other alternative. He said I eye should go for a esi wrist brace. esime ke meyi So I kɔdzi prayed woto to God nam because I was bena feeling that how will I be sleeping meɖo with la this brace ayi on both kɔdzi hands? woawɔ dɔ But nam yesterday when we came, I specifically wrote it in my request and I prayed. When I got eye home, the esi night ke I megbɔ slept, va la there is a test we used to do for the menɔ tunnel gbe syndrome. dom ɖa You see, I eye dropped my two hands. Within 60 wofiam ale si ke seconds, there should be manɔ do numbness ɖokuinye on kpɔ the tip of the fingers. But I've been trying it since yesterday. In fact, I've tried it severally. People sitting by my side can say, can testify. Eye And I'm no more feeling the numbness. Praise the esime ke meva dutoƒo me wonya kaka me wonɔ gbe dom ɖa esime ke mɔƒe amea gblɔ bena ame sia ame ne do ɖokui kpɔ la amewo si ke wonɔ te ɖe gbɔ woate ma ɖi ɖe asia medo ɖokuinye kpɔ eye nu sia nu va eteƒe woakafu aƒetɔa be ŋkɔ Olùgbàlà ó máa ṣe ó ẹ ṣé. Praise the Lord. woakafu aƒetɔ be ŋkɔ Next testifier ɖaseɖila bubu is this 87 year old woman, Fagboro Grace Samuel. She's been having a medical condition that we could describe as deep vein thrombosis. That is when blood gets clotted inside the vessels. That thing is a killer. It's a silent killer. It will just be showering. ame and be sia la showering. ye eʋu nɔ And these are dodo one le of eƒe those things that ʋukawo me causes eye esia sudden nye death. But the Lord has touched ye this wogblɔna be mama amea beside me ele tonight. kukum vivivi The deep eye vein mía nyɔnu ya la thrombosis mía is nyɔnu here mía nɔ ya was la the result of exɔ ple bla de ultrasonography, vɔ that is andre scan. They couldn't find deep vein thrombosis eye anymore. And most times, what normally causes this is when there is some when there are some occult cancer, hidden cancer. Esia wogblɔna And be the mama will give her testimony now. ee, ʋukame be kansa. Woakafu Aƒetɔ. Mama ẹ sọ̀rọ̀ sókè. Ele woaƒe egbea dom. Emegbe woaɖe gɔme na mí eye míagblɔe na mi. Nígbà kan mo ti ní kánsà, wọ́n wá sọ pé mo ti gbádùn. Nígbà tó tún tó bí ọ̀sẹ̀ méjì mẹ́ta báyìí ló tún wá wú ló ń dùn mí gan mi wá lè dìde. Ṣùgbọ́n nígbà tí mo gbọ́ ìsọjí yìí, mo ní mo gbọ́dọ̀ débẹ̀. Lánàá tí mo débì gan ni mo bẹ̀rẹ̀ sí ní rìn ní gbogbo ohun tó ń ṣe mí yẹn ló kúrò. Mo ti gbà pé Ọlọ́run ti bá mi ṣẹ́ ogun náà. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. Praise the Lord. Mebe woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. God has touched this 87 year old woman. She's healed. Nyɔ, Mawu ka asi nyɔnu sia ŋuti ple ƒe blaenyi vɔ adre eye Mawu yɔ dɔ nɛ. Eʋua meganɔ kɔkɔm ke o. Eʋua megale dodom le eƒe ʋukawo me ke o. Working God is the Alpha and Omega. Is a miracle working God. Amen. Amen. Let's listen to another testimony. Míagase ɖaseɖiɖi bubu. Please make your testimonies Taflatse, simple mina and straightforward. midi We miaye have a ɖasia lot to wòanɔ listen to kpui ɖi, tonight. miaye ɖaseɖiɖia Let nenɔ our medical kpui ɖi. consultant please just summarize and let the Eye testify. mina bena woaƒo nua ƒu woawɔe na mí ŋu me- The next ɖaseɖiɖia testifier is megadidi Mrs. o. Owotade Omolola. She's been Nɔviŋutsu having Oɖo ta abdominal de pain Obɔlɔla, and features that elé looks like urinary ƒodome tract nɔ infection. eya nɔ eya ma And she's been vem having all manner of eye distress. ŋkɔ woyɔna be But she infection, testified that at the infection prayer of the man of God, ƒodome she was dɔme healed. ƒe abi. Please Esime kindly ke Mawu ƒe amea do summarize gbe ɖa ko la, your kpa Praise the Lord. ekpɔ dɔyɔyɔ zi ɖeka. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run. Ele woaƒe gbea Ìgbà tí dom mo le gbọ́ nípa Yoruba ƒe ìsọ gbea orúkọ me. mi ni Mrs. Fọwọ́tadé Ọmọlọ́lá. Gake Mo wá eƒe láti nukunua àdúgbò me gblɔ na Ọlọ́run mi ṣògo ema, ibẹ̀ yẹn. ebe Ìgbà tí ƒodome mo nɔ gbọ́ e nípa eya ma ìsọjí yìí, vem inú mi dùn pé mo máa eye wá. o But ìgbà abidɔ tó ye di àná woyɔna tí be ìsọjí yẹn máa infection bẹ̀rẹ̀. infection Bí inú yẹn ṣe enye bẹ̀rẹ̀ sí ní abidɔ run mí ye. nìyẹn. Ah, Eye ìyẹn mía kékeré nɔvi ni nyɔnu mo sia le pè. dɔ sia Ó lém dẹ̀ di gake nǹkan tó di wòetrɔ pé mi ya lè gbé esime ẹsẹ̀ ke ọ̀tún yìí. míaƒe Ẹ̀rù bà mí, mo bẹ̀rẹ̀ kplɔla sí ní yí nílẹ̀. míatɔ Ṣùgbọ́n le ọmọ mi kan ń gbɔgbɔ sọ̀rọ̀ me ìgbàgbọ́, ó ní tɔ mọ́mì mi ado ẹ̀dẹ̀ ti gbe lẹ́ ɖa máa le lọ eƒe sí ìsọjí yìí. mɔnyagbɔgblɔ megbe Èso ko fẹ́ zi kẹ́ lọ ɖeka ni la ẹ jẹ́ ká try láti lọ. Mo sá gbìyànjú, mo wá veve síbi ìsọjí sia yìí nu lánàá. tso Mi ìgbádùn ìsọjí yẹn yeƒe rárá torí inú dɔlélea mi kú dzo. gidigidi. Mo rí pásítọ̀ kan tó ń kọjá, mo ní kọ́mọ mi bá mi sáré pe dádì yẹn bóyá tán bá tiẹ̀ pray fún mi, bóyá ó máa relieve mi. But dádì yẹn ní pé kí n nígbàgbọ́ ni pé àwọn ò lè wá pray fún mi. Mo tún di inú yẹn mú tán fi tí mo fi ń lọ sí ilé lánàá. But throughout òru mi ìgbádùn inú yẹn. Ṣùgbọ́n pé mo lè wá ìsọjí yẹn láì ní pain kankan lénìí. Ìgbà tí bàbá bẹ̀rẹ̀ sí ní gbàdúrà lánàá pé gbogbo tán ń dárúkọ gbogbo kánsà, gbogbo nǹkan ẹ̀dọ̀ tán bẹ̀rẹ̀ sí ní sọ mo di inú yẹn mú tí mò ń ṣe àmì kíkankíkan. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run lénìí torí ìgbà kẹta tínú yẹn máa ṣe mí ní ọjọ́ àná yẹn. Ọjọ́ àkọ́kọ́ tó máa kọ́kọ́ ṣe mí, wọ́n ní pé kí n kúrò nílùú Ìbàdàn. Ìgbà tó dọjọ́ kejì òru ni mo pe ìránṣẹ́ Ọlọ́run kan lórí fóònù lóru. Àwọn náà pray fún mi tọ́lọ́run fi gbà mí. But lánàá yẹn, ìránṣẹ́ Ọlọ́run tí mo pè wọ́n ní kí n sá fi ìgbàgbọ́ mi sí inú ìgbà tí bàbá bá ń pray. Mo ní mo fi ìgbàgbọ́ mi síbẹ̀. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run pé láì jẹ́ pé mo lo oògùn tàbí mo pe ẹnì kankan, Ọlọ́run dẹ̀ bá mi ṣẹ́ ogun yẹn ní àná. Ògo ni fún Ọlọ́run o. We praise God Almighty for this woman who had been Mía suffering from very mysterious stomach trouble. Nyɔnu sia enɔ There fu for ƒodome some ƒe time and she edɔ couldn't lém control menya ta na herself dɔ sia o. whenever the pain Wowɔe se came be upon her. kansa ye But tonight, me me after the prayer of ka the man of vevesese o God, ke esime ke became Mawu ƒe amea do well, gbe ɖa the la, ache disappeared, ehaya and now she's vevesesea thanking the dzo. Lord God Almighty. Eye azɔ Put la, your hands aƒe together ele akpe for dam na Jesus Aƒetɔ. Christ. Ƒo asikpe na Aƒetɔ Praise the Yesu. Lord. Woakafu Aƒetɔ be This ŋkɔ. young lady beside me Praise has the been Lord. battling with low back pain and waist pain. At the Ɖetugbivi prayer sia of the la, man of God, the pain e ele disappeared. veve aɖe sem le eƒe Please megbe share the dome. testimony. Praise the Lord. Esime ke Mawu ƒe amea do My gbe name ɖa is vɔ la, Adura Rachel. I come from vevesese Akinyele abu local zi. government, 4 group of districts. My sickness, start, my problem Nye started dɔlélea dze last year gɔme February. I le was in the school, so they said we should eƒe stand up. I was ɖetoa there me standing, and all eye of a mele sudden there suku was kɔ a la, sharp pain in my zi waist. ɖeka na So the ele sharp esime pain nane caused a lot ƒo of dzime nam problem for me. I can't ye na bend bena Nyemagate very well. I bɔbɔ can't nyuie o. do anything. Like, Nyemate so mawɔ after that, naneke nyuie o. Eye this sia megbe last la, year November, I was le in my dzinu place of work wuiɖekɛa and kelia me I la, was standing. All of a sudden, the pain came again. So I eye sat down. My boss was like, "Ah, Why are you sitting every zi time? ɖeka Why are la, you sitting? So nu I did ka not pay any attention to that. me I mekpɔ bena did the melɔ project. zɔzɔ So we are nyuie coming to the crusade ground eye esime today. ke I was meva inside the bus dutoƒo standing. mɔnyakaka The me pain la, came again. eveve So it sesia was severe to gava the ke extent that ke when enɔ I nu came to the sẽm ale crusade gbegbe ground, I was esime ke I was meva sitting dutoƒo at the back there mɔnyakaka and it caused ƒe a nɔƒea low la, menɔ pain. megbe It dome caused a low eye my etrɔ lower zu abdomen e e paining me etrɔ severely. zu So after the bena prayer of the man ƒodo nye of me God, tsã xɔe. the Ke the le pain went Mawu off. ƒe ame be I can't gbedoɖa feel megbe any la, pain again. nyemegale Praise veve the aɖeke Lord. sem ke o. Woakafu Mawu. In Omega, you are the miracle working God. Amen. Amen. Praise the Lord. Woakafu Mawu The ɖaa. next testifier Ɖaseɖila receive Moboa. instantaneous flank pain healing. E, nɔvi sia la, Mr. ekpɔ Olayinka dɔyɔyɔ Fashola, zi please share ɖeka. your testimony. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Woakafu Lord. Aƒetɔ be ŋkɔ. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run. Woakafu Aƒetɔ be Nítorí ŋkɔ. pé bí mo ṣe wá Ele sí yeƒe ibi wɔ ibi ele ìsọjí wole àtàgbà woaƒe yìí, egbea Ọlọ́run dom le gbàṣàkóso Yoruba me. gbogbo ẹ̀gbẹ́ tó ń ro mí Emegbe woaɖe àti gɔme na gbogbo mí ara tó ń ne ro mí mía kí n tó agblɔe wá na di pé mi. mo di ẹni tó wá sí gbà ìsọjí tá à ń ṣe ní lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run pé Ọlọ́run gbàṣàkóso gbogbo ẹ̀gbẹ́ ríro gbogbo ẹ̀gbẹ́ ríro gbogbo ẹ̀gbẹ́ dídùn gbogbo ẹ̀- Ọlọ́run ti bá àwọn wòsàn pátápátá. Praise the Lord. Praise the Lord. This Hallelujah. man has Praise been the Lord. suffering from a, a very terrible pain that has caused him paralysis and could not Ŋutsu walk sia la, even without the ele aid veve of aɖe sticks. sem le eƒe But lãme ena tonight, be after kplibɔ prayer, mate ŋu azɔ he ke was le released. Mawu ƒe The amea ƒe pain gbedoɖa vanished. megbe As la, you can see him ekpɔ now, he's dɔyɔyɔ walking, vevesese abu not si. using the sticks Azɔ anymore. míele kpɔm Let's ele visit the zɔzɔm online nyuie. Mina platforms míayi ɖe and hear what yaʋalawo the dzi Lord has done for the eye people there. míaxɔ ɖaseɖiɖi tso The social yaʋala media hã dzi, now rezo over to rezo you. sociaux dzi, Great things internetwo are dzi la, happening. The power of God is esia ve me. challenging every evil Mawu and ƒe ŋusẽ perfect ɖe zɔ soundness eye is wògblẽ coming to the people. Abosam Let's ƒe bring you some dɔwɔwɔ dome. testimonies Míaxɔ coming ɖaseɖi from the social gbãtɔ media. tso yaʋalawo We'll take dzi. you to Indiana, Míaxɔe USA. tso India. We have Moses, who have Mo- been down with arthritis Mose. and sciatica. Sciatica, according to medical doctors, it's a kind of disease that gives you pains all from the lower back through the hips, down the buttocks, and each leg. And Eye according to ele the dɔ aɖe testimony, lém he's been eye feeling this dɔléle mae pain nye along with vevesese aɖe tso arthritis. But ame ƒe after the prayer aɖɔgɔ of va the man dzime of ƒu God, kaka va afɔ he gɔme got eye his le complete Mawu freedom. ƒe amea ƒe gbedoɖa la Praise zi the Lord. ɖeka And ŋutsu we ya have another one from ekpɔ Olugbade vovo Ezekiel. blibo Olugbade míaxɔ says he ɖaseɖiɖiɔ wants to thank Olikpa God Olukpade because he Ezekiel. had been healed of diabetes and opened Eye doors that he never expected Mawu has yɔ happened dɔe le just after the prayers of the man of God last sukle night. This is dɔ coming vivi from Maiduguri sukle here in ɖuɖu dɔ vivi Nigeria. la me si ke This woyɔna be person, Melody diabète la John, is Mawu yɔ testifying of the dɔe goodness of God, eye ame bubu celebrating la ele Mawu victory and kafum freedom over le peptic ulcer of 20 years. vovokpɔkpɔ According to him, he elabe said it kpɔ all vovo began when he blibo was in school. le But abidɔ si ke after woyɔna the be prayers of the man of God, ulcer the same person who couldn't ulcer stay without food for ele 2 ulcer hours dɔ ya ƒe now can blaeve stay nye without sia food for a day. ke Peptic egbe la ulcer of 20 years Mawu yɔ completely dɔe blibo disappeared. e, dɔléle Total ma freedom bu zi celebration indeed. ka And dɔyɔyɔ now blibo we'll take you katsotso to blibo Rivers míada State, akpe na South Yesu South Nigeria. míaxɔ Rivers Love. ɖase blibo tso Rivers State le Nigeria. Mí- Míekpɔ katsutsu Praise ve the me Lord. zi Praise the ɖeka Lord. woakafu Praise Aƒetɔ. the Lord. Woakafu Aƒetɔ. My name is Sister Nancy Omini Ŋkɔnye Okoy. nye Nancy I am from Omini. Rumodara Old Group, Oriawon Group, Oriawon District, West African, Nigeria. I want to thank God for what Medze the Lord mada has akpe done na for nu si me. ke Mawu wɔ nam la 2020 ta October, le had to organize my youth in the school where I work. me me I was me asking them to go me up to organize them. meyi All of a sudden, I meɖo noticed bɔbɔ a aɖe le sharp sukulu pain eye at mewɔ this asita le leg mɔ region. dzi I felt it was normal. eye It continued. mexɔe se At a point, I medze can anyi no menɔ longer veve bathe cold sem water at le this particular area because if I do, the pains is severe. le It continued medze anyi le mɔ till dzi eye this nye last mate year ŋu a October, it ne became mele so tsi lem bad la that etsi I fafa meɖo la cannot yi ɖe walk. If I sit, ee if I need to stand, I have to support myself. ee At a point, I began to use nye the band nye on dzim my o leg so that I could feel myself not having shock that could go to e my nye head alɔ or to my tafla body. tse At the point, they began to say, eye is arthritis. And I'm ne like, be be mana how can I anyi have mawɔ nane arthritis la at this young age? mesena No, veve because I'm someone who likes to dance, jump, and be lively. I don't believe in dull moments. So as I came here last night, eye I esime just ke sat meva around teƒe there. sia When tsɔ the va yi man of la God said, lay esi your ke hands Mawu where ƒe it's ame paining agblɔ you. bena I said, well, tsɔ God, wò you asi know da how ɖe afi painful si this thing ke is. A lot of wòle people veve know sem ne how la I'm trying to band my leg to walk around. As I laid my hands, when the esi man ke of God mekɔ was nye still asi praying, yi dzi I la felt a esi ke sharp, Mawu ƒe ame le cold gbe dom la sensation down mekpɔ to that region. fafa ɖe Instantly. va I'm not saying later afi on, si ke le ve instantly, nyem la the zi pain ɖeka ceased. eye zi I ɖeka was like, wow, vevesese is sia that true? zi Okay, let me go and ɖoɖoe check. eye So I megblɔ went back ao home. mayi ɖe Usually aƒe me when I va meva sleep do and I ɖokuiwo wake up, eye ne I meva can't mlɔ anyi stand me up. me If I do, metsi te the la pains go to my nye brain. mete ma I wouldn't know myself. I feel nye like mete nɔna te na collapsing. be vevesesea But yina ɖe since nye this ahɔhɔ me morning I stood up, eye I've not felt that ŋdzia pain. la When I came for the esi early ke morning mefɔ la nye ministers megase conference, veve I was vevea called ke o upon at the backside where I thought nobody eye would notice me to go and serve. Guess what? I was serving everybody, carrying the me drinks, the water, meyi running eye up me and down. I gbɔgblɔ was bena like, ame woo, sia this mlo kɔ God si ɖe is ŋuti good. mlo kɔ I'm si ɖe here to ŋuti return all eye si glory mo to kɔ him si ɖe because ŋuti la he's an nye megale awesome veve God, he's ke a sem waymaker. le He teƒe ma is o the balm of Gilead. Praise the Lord. eye esiae Mawu wɔ na woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. To territory, Abuja. Abu míayi ɖe Abuja. Praise the Lord. My name is Woakafu Victor Aƒetɔ. Yakilome Ŋkɔ ye from bi tsɔ. Abuja. I want to Metso appreciate the name of the Lord for what He did for me. medze magblɔ nu si On ke Thursday, Mawu I wɔ na went to nam. Wuse. I was trying to cross the road, and then a car Mele mɔ me that was tsom parking eye passed back and hit me. eʋu aɖe So le gbɔna ɖe I megbe heard my kpɔa pain. I eva left the tsu place. So I got back eva home. lɔm I was in pain in my right leg. So I got to the eye program that Thursday. meyi ɖe After aƒeme the prayer of eye the man menɔ of God, veve se le the nye Lord healed me. nuɖusi ƒe afɔ So I spoke to my friend. I was like, it was a eye different thing. What I was asking for has not been done, but a different one has been done. So I quickly remembered that in my quiet time, the Lord was speaking to me on complaining. So immediately I pleaded for mercy. So there was a brother that came to share testimony that same day. When he was sharing the eye esime testimony, ke meva dzo mɔ ya kaka due Aƒetɔ to the yɔ fact dɔm that I knew the brother, I was eye so happy and I celebrated with him. And the pain was still there even after I made that complaint. While that brother was sharing his testimony, I was happy. I noticed the pain was not there due to the fact that I was celebrating with the brother. And up till now, I can't even tell when the pain disappeared again after the prayer. Praise eye le me manya ɖase ɖia kple nɔvinye eye gbedoɖa megbea nye vevesesea edzo woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ akafu Aƒetɔ be And ŋkɔ please, those of us taflatse still having testimonies, ame si ko we may have to ɖesaɖiɖi le wo reserve si you la till tomorrow. But if you can give them simply, midze straightforward, mianɔ te mia we will not ɖaseɖiɖia have to reserve you ke till tomorrow. So we ne get two more miabe people. miabe Striking ɖaseɖiɖia ones. ɖadzi la This míana be is miaɖi ɖase atsɔ Mercy ke ne Adebisi. miatsui She's kpoe been la battling míana with ame ɖewo woava scabies. ɖi Scabies ɖase. are skin rashes and infection that is complicated with nauseating itching. God healed her instantaneously. Mía nɔvi At sia the prayer of the ele man of God. abidɔ Praise the enye Lord. infection mete le nu ɖum nyuie o ke Praise the le Mawu Lord. ƒe ame gbedoɖa I am megbe by kpɔ name dɔyɔyɔ. Esiolua Fumito Adebisi from Camp Zion Center, DLCF, Ogbomoso region. Last year, September, I attended the STMC in Ibadan. Speak And louder. By the Louder. time I got home, I noticed that I was having itching. My body was itching me and all. It was severe. I changed my bathing soap. I changed my cream, but it still continued. I was having blisters on my body. So by that time, I told my mom, and by November or so, when she saw that I was complaining, she had to take me to the doctor, and the doctor told me that it was scabies. He recommended a cream like that that I should buy and use. I started using it, but somehow it would relieve me and it will still continue. Eventually, the thing left. But before the December edition of the Global Crusade, I discovered that the itching was coming back again. So during the Global Crusade, I had to just tell God that God heal me totally. Affliction was not rise the second time. I just told God to kill the parasites totally. And some way, somehow, I just realized that the itching had stopped. Praise the Lord. Number two, this evening, I had reasons to hold my urine because I waited to be interviewed for the testimony. So I was so pressed. By the time we were released and I went to ease myself, I was having serious pain. It was difficult for me to walk. So I managed to come here. We listened to the message. The pain was still there. But somewhere between Eye the emegbe counseling section and the prayer esime section, ke I was megbɔna healed. va The pain teƒe is sia gone. la, Praise the Lord. nyemete le zɔzɔm nyuie o eye menɔ veve sem le nye afɔ me. Ke esime ke meva teƒe sia la, wonɔ gbe dom ɖa. Vevesese sia edzo le dzinye. Woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. Amen. Amen. This woman will Nyɔnu be the sia last testifier. anye The ɖaseɖila other mamlɛa eye testifiers, please keep ɖaseɖiɖi your testimonies intact. And then mamlɛawo la tomorrow, by the míaxɔe grace of etsɔ God, in eye evening etsɔ la time, you will be to the ma ma first ma on the ma veve me line. la By míaxɔ God's grace. Please, ɖaseɖiɖiawo our information specialists help us write down their eye testimonies and their names. They will testify tomorrow mía by God's grace. So let's listen to this mina woman míase and then nɔvi nyɔnu we'll sia stop. emegbe la Praise the míanɔ te. Lord. Woakafu Aƒetɔ. Mrs. Osumofunlola Nɔvi has nyɔnu been Mrs. battling with left elbow Osumofu pain and nyɔla swelling. And she could not wash, she could not do the normal house chores. eye enɔ But veve at the prayer sem of the man of God le in yeƒe this lãme. crusade, Mate ma nya nu, the mate ma wɔ swelling, ahome the be dɔ o. pain Ke le disappeared. mɔ ƒe ame Let's gbedoɖa hear megbe her. la, veveseseawo katã dzo. Woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. Woakafu Aƒetɔ. Praise the Lord. Orúkọ mi ni eh, Ọ̀ṣùmọ̀ Olúfúnmilọ́lá. Ọwọ́ ibi báyìí ó ti ń dùn mí, ó ti pẹ́ gan. Láti bo lẹ ti wá? Eh, Adékọ́lá ni mo ti wá ní ìṣẹ̀lẹ̀ àkọ́kọ́ níbẹ̀ yẹn. So ó ti ń dùn mí, ó ti pẹ́ gan. Mo ò kí ń fi lè ṣe kankan, wọ́n máa ń bá mi pọn mi ni. Ní December 25 gan tí mo tẹ̀ stress ara mi pé mo dáná, èmi kọ́ ni mo jó oúnjẹ yẹn. So ọkọ mo dẹ̀ sí around ó ní àwọn oògùn tí mo máa ń lò ọ wá sọ fún mi pé tó bá di as in last week ń pé mo máa need láti lọ ṣe x-ray ọwọ́ yẹn. Mo dẹ̀ sọ fọkọ mo ní kí n jẹ́ kóun dé, ó máa títí ending of this month ó máa dé, ń pé mo máa lọ ṣe. So àná tá a wà ní crusade níbí báyìí tí wọ́n ní ká máa gbàdúrà, mi ì fọwọ́ síbẹ̀, èmi kàn fọwọ́ sínú mi ni. But ìgbà tí mo délé, ọmọ mi ń sọ fún mi because mo máa ń lo oògùn tó bá ti dalẹ́ báyìí, ọmọ mi ń sọ fún mi pé, "Mummy, why can't you touch that hand when Daddy Kumuyi was praying instead of you to touch that place?" Mo ní wo ọkàn mi ò sí bẹ́ẹ̀ jàre. So bó ṣe wá di èní, mo ṣáà force ara mi láti na ọwọ́ yẹn because mi ti ẹ fi mi ì lè fi ṣe iṣẹ́ kankan, but mo force láti na ọwọ́ yẹn. Mo ṣáà ń ṣe báyìí, mo ń ṣe báyìí, but ìgbà tó máa fi gbàdúrà tán, mo rí pọ́wọ́ yẹn ti lọlẹ̀. Mo wà force láti lọ jí ọmọ mi ibi tó sùn sí ní pé ọwọ́ yẹn ti lọ. Ó yín mú onírọ́ ni. Mo ní bá mi tẹ̀ wò because mi ì lè fọwọ́ kàn. Ọmọ yẹn tẹ̀, ó tẹ̀ gidi gan. Mo tàn nẹ̀, mi ì feel pains kankan bẹ́ẹ̀. Praise the Lord. Put your hands together for Jesus Christ. Wasi pé na She's been Yesu suffering Kristo. from a pain excruciating in the arm, left arm, almost leading to paralysis. Eye But enɔ after fu the prayer kpem tonight, eye be the akpa pain ɖeka vanished ebe ŋuti be and the akpa ɖeka paralysis gone, and she le could lift it up and le down kplibɔkpli and wɔm walk nɛ with it. ke God is le so gbedoɖa good. megbe la Mawu yɔ dɔe. Praise the Lord. Mawu nyo, Mawu nyo na ame sia ame, Mawu nyo na mi. Woakafu Aƒetɔa. Amen. Amen. Tomorrow Etsɔ la, enye ŋkeke etɔ̃lia, mègaŋlɔ be o. Enye e, Mawu etɔ̃lia, etɔ̃. Mawu Tɔ, Mawu Vi la, Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔea. Ame, ame etɔ̃ sia etsɔ la awɔ ŋdandonuwo eye kakaɖedzi nesu asiwò elabe nèle nane xɔ ge tso Mawu gbɔ. Mina míade akpe na Mawu. Kafu Mawu elabe Mawu ka asi mía ŋuti zã ya me. Na xɔxɔkpɔkpɔ, katsotso, dɔyɔyɔ, na Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ kple ameve si ke su mía si, vɔbubu kple akpedada. Aƒetɔ, míeda akpe nɔ zã ya me. Akpe elabe nèle nɔ va nɔ mía dome. Wò ŋusẽ be zɔɖeɖe be na axɔ na ame, na tsu ka ame, na yɔ dɔ ame. Míedo gbe ɖa bena wò am, wò zɔɖeɖe, wò ŋusẽ be zɔɖeɖea nenɔ anyi ɖa le mía dome le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, ame si ko le woa ƒome yim la, wò nuku ne kpasa wo do le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le mía Tɔ le gbɔgbɔ me la be na ne do ŋusẽ yeye be etsɔ la, etsɔ si ke ŋkeke etɔ̃lia la, bena ami si yeye nenɔ edzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ne míawo la míexɔe se bena anye anɔ na mí abe ale si ke nègblɔ na mí. Aƒetɔ, esime ke wò dukɔ le dzodzom la, yi gba kple wo, wò amegbɔnɔnɔ nenɔ wo dometɔ ɖe sia ɖe gbɔ. Woakafu wò ŋkɔ le Yesu ƒe ŋkɔ xɔasi la me míedo gbe ɖa le. Amen. Minam amen mamlɛa. Mawu neyra mi loo. Eyi tsɔ.